Bon tardi, bon tardi, bon bini na Mi Deporte 94.7. Awe nos ta atrobe ku mas informashon, mas kos bon i semper naturalmente ora mi ta mi ta trata na tin invitado. Awe mi ta di bon, pasobra awe mi tin dos invitado di dos rango di deporte, pero naturalmente esaki tin di haber ku e Bonaire International Sports Week ku nos ta den, ke men ta p'esei mi ta trata na pone e deportenan den spotlight. Pero sigur sigur prome ke esei, toko tiki kòrtik asina aki, ami ta bai pasa riba resultado, pasobra mi ta kere hendenan mes por wak e resultado riba nan telefòn, pero ta tin Champions League ayera, Barcelona pasa, Paris Saint-Germain a pasa. Ta bai tin Champions League awe, Real Madrid ta pasa conforme ami cu Boris. Anto ken otro banda ta pasa? Amo sa mi pa bo wak con leu mi ta afui cas ey. Real Madrid ta pasa, ken mas ta pasa otro banda? Bayern? Contra Inter Milan no? Ke nos ki, laga nos wak ken pa pasa. Nos ta bisa Inter Milan ta pasa. Virgin nan ki rabia ku mi. Esei ta nan ku nan kos, pero algu si ku mi ke para un tiki keto awe, algu un tremendo notisia ku nos ke kompartí awe. Awe kuator djatardi ta habri e kancha Nòki. na Buurtcentrum Noord di Saliña. Esaki tur informacion di nos aña di In de Bond pa comparti. E ta bisa tambe please pa tur por tey presente pa cu esaki dushi pueblo di Noord Saliña. Scucha mi Noord Saliña. Lanta riba awe bisa na si bo ta di Noord Saliña bo tin un motibo awe pa bisa tene ki trabou ta kaba kuator mensen pidie unda ku ta ku bo ta traha manda e petishon aden fo'i djawor aki pasobra kuator nos ta bai ta na Buurtcentrum Noord Saliña pa duna honor na Nòki Enoch Melan segun mi. Atrobe, mi ta kòrda esakinan ta kosnan great ora bo ta mira kanchanan ta lanta. Mi ta kòrda komo mucha di Antriol, hopi bia nos tabata ta hasi dos deporte mes entre Noord Saliña ku Antriol pasobra nos tabata hunga futbòl na e vèlt ku tabata tin dilanti di Papa Cornes tun de tèit anto skol ei. Anto hopi bia e ta kaba tambe tin chèns kaba na bòkseo pero e bon di e tempu di antes ei ta ku. E siguiente dia mes nos tur ta atrobe. Anto esei ta e kos great. Kimen Noord Saliña, Antriol, kimen hopi bon pa mira kon eigenlijk e deportenan tabata ta eigenlijk mas den bario, teamnan di Antriol, team di Noord Saliña. Anto ora bo ta mira awaki ku diferente kon kon eigenlijk e bario di Noord Saliña ku nan kancha, anto for awaki kon nan ta transformando e Noord Saliña su buurtcentrum. Tremendo tremendo awe kuator pueblo di Noord Saliña presenta. Na Buurtcentrum Noord Saliña kaminda lo habri kancha Nòki. Esaki ta un. Awe mi tin mi dilanti eigenlijk representantenan, bo ta mira nan beki mi ta bira Boris, mama no pari potret pa awe. Esaki kara great ei. Fo'i bista anto nos ta pone e potretnan ku ta bai pasobra awe nos tin representantenan di dos deporte den studio. Un di nan ta di e deporte di rugby ku den weekend aki ta bai tin. Esei mi ta bai sa pasobra si ta Copa ABC kon nos poña mee of ta Boneiru Kòrsou anto lokual ku si mi sa sigur ta den beach tennis ku ta Copa ABC ate ah no atei danki djo mi mes a lesa kinan Rugby ABC Island Series esei ta bai kuminsá weekend aki mi ta kuminsá ku e deporte di rugby bon tardi. Danki pa bini presenta bo mes na nos radio oyentenan. Bon tarde bon tarde Ryan, danki pa tin mi awe den oyente aki. Si, mi nomber ta Ghislaine Mackay, mihó konosí gewoon komo Mackay. Mi ta un dje representantenan di parti di deporte di rugby. Manera bo a anunsiá ka awoi, e weekend aki nos tambe ta tuma parti di e tersera edishon di Bonaire Sport International Week. I nos komo rugby tambe ta presentá den e tersera edishon aki. Ok, great. Ma e ta un di tres bia, pero e di tres bia internashonal anto Di kua? tres bia International Sport Week, pero nos e aña aki ta nos promé bia den e edishon. Anke ta promé bia ku rugby ta bai partisipá? Promé bia ku rugby ta partisipá. Ok, splika nos un tiki pasobra m'a wak un tiki ora m'a saka e potret m'a mira ku na Boneiru tin tres tim di rugby òf esei no ta klòp? Ya, bo por bo por konsider'é komo tres tim, sí, Ok. pasobra nos tin dos tim di hende hòmber, nos ta un deporte den development. Ok. Dus tiki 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 nos ta kresiendo na Boneiru kinanan. Nos tin dos tim di hende hòmber, nos tin e klup di Mad Dogs i nos tin e klup di Arawak. I nos tambe tin un club di hende muhernan ku tambe ke hasi e deporte. Dus ora nos tin nos Island Warriorsnan. I tambe, tambe, tambe erbij nos tin pa nos chikitonan, nos muchanan ku ta pa lanta di deporte den mucha tambe, pa krese e deporte tambe vanaf chikitu. Nos tin nos academy ku ta e Sharks. Wak, E academy ta diferente for di ora ei e muchanan. Sí, dus e muchanan ta e academy. Dus nan nomber sa oki ta gewoon un club so tin di academy. So dor ku academy ta gewoon un mixed team. No, dor ku ora hopi bia bo ta usa academy, academy bo ta us'é na unda kaminda diferente hungadónan for di diferente team por bin huntu, anto nan ta bin kai bou di academy, anto esei ta eigenlijk pa development di e deporte. Sí. Anto eigenlijk un style asina e ta awor aki. Ta bisa e ta eigenlijk un team. Sí. Mi ta supone ku na momento ku tin sufisiente hungador boy di academy esakinan tin oportunidat pa splits den do team pa kuminsá eigenlijk kompetí kompetitivamente tambe ku rugby hubenil. Esei ta e logro ku nos ke meta na dje eigenlijk. Ok. Pa bai na dje. Rugby sigur sigur ta un physical sport. Sí. Esei sí. E tin contacto den dje, dus, pero cual bo hopi ta pensa cu, ah, rugby, tackle, mi ta bira onsportief cu tur e cosney, pero no, den deporte, den manera, den cada tur deporte, bo tin bo reglasnan, y den por, den e deporte di rugby tambe bo tin bo reglanan. Anto kesey ta bo no mag bira onsportief, pasobra ami. No, splika nos ku esei ta bai pasobra bèrdat bèrdat dor ku e tin un spòrt físika ta hopi kontak, rankamentu, butamentu di otro abou eigentlik pa para e bala ku tur eseinan. Kon esei ta kon e eksperensia ei ta? E nan mes eigentlik ya kaba e rankamentu. Den rugby bo no mag ranka un hende. Kon bo ta stòp e? Dus un tackle. Tin un spesifika manera di di tèknik kon bo por tackle un hende. So bo no mag tampoko mester manera. E ta kore bai mi no por lanta kore bula riba su lombo benta bo bla. Si, na muri papia. Kon mi ta pone abou anto? Dus bo tin ku tackle persona pa e ta veilig pa abo ku ta wòrdu di tackle i tambe ami ku esun ku ta bisa tackle abo. Dus ora ei na muri papia Un dje reglanan mas prinsipalmente den rugby ta mi no tin mag di tackle di pechu bai ariba. Dus ora mi mester mester mi schouder conecta cu bo bisa bo bo romp, dus bo barica, pia bai abou. Mas ariba no tin mag. Bo tackle of mishi cu un hende di parti ariba bai, ya caba y nan bo ta haña cacho cora bay sinta afo. Ok, pero cacho cora ta nifica full wega afo of mester cierto deporte nan bo mag drenta despues un par di minuut? Full wega afo. Wow, hopi streng, pero ok. Sí, rugby ta un deporte do ke ta un contact sport. E reglanan ta streng. Dus ora e ta para pa veiligheid semper semper. Esei ta primerialmente den e deporte aki. Dus ora e veiligheid en fair play. Ok. Awor na Boneiru tin dos team, Arawak ku. Maddox. Maddox. Pa ku ABC esaki ta bai ta nan ta representando boi di un bandera di Boneiru òf esaki ta boi di representá boi di bandera di tim? Esaki ta bai ta un club level edition. Dus ora ei no ègt per se boi bandera di Boneiru, nos ta bai ta traha den un selectie team e aña aki. Nos ta bai gewoon un club level, dus un club level entry. Arawak i Maddox ta partisipá? Arawak i Maddox lo partisipá. Sí. Anto kuantu tim ta bini for di Aruba ku Kòrsou? Nos tin algun hungadó ku ta bini for di Aruba ku hungadó for di Sint Maarten i nos tin klupnan di Kòrsou ku ta bini aden. Kuantu klup di Kòrsou? Nos tin dos klup ku ta bini aden. Anto ora ora ei ora bo ta bisa hungadornan di Aruba ku Sint Maarten esaki nan lo join òf? Sí, dus dor ku ta un club level entry, dus ora ei hungadónan ku ta libermente por ta. Boneiru mes, por ta Boneiru mes ainda por ta nan sa mes ku tin un deporte di rugby na Boneiru, pero por ta temporada ku nan studia na Hulanda, nan hasi deporte òf temporada un bo ta un hende europeo ku ta biba na Hulanda ku e deporte ta hopi mas konosí na Europa, a hasi e deporte, pero nan sa mes por ta ku tin rugby na Boneiru. Dus ora si bo ta disidí, ey no, bo sa kiko, ma tene tin e e deporte aki, mi ke bin hunga na e wega. Bo tin mag, pasobra e ta un club level entry. Dus ora bo ta yega, bo ta bisa ok, mi tin experiencia den rugby, mi tin gana di join e wedstrijd, e por e nos lo wak un club pa bo join ora e e dia ei. Ok, maar eigenlijk durante di e series aki bo por participa na ultimo ora tambe? Si, si, esaki si ta considera pa enan cu tin Experiencia pa tenele veilig. Dus ora si ma mori papia. Si, pa bo yega ahí Pa bo, aki sin ki si, benti. cu manera bo sa Bo ta bai na seguro. nada di experiencia den rugby, berde berde bo ta, e bo yega gewoon bram bai high tackle di un persona, e ta hopi onveilig. Ok. No, ora ei tambe esei ta konosí. Kon ta ku e kanchanan? Bo sa mira bo santu usa stadion, dikon skohe pa stadion i no bovobot un Rudi Boezem, un ATC, un stadion di Rincon? Sí, Wak ku e dor e motibu ta stadion ta un dje vèltnan ku nos por usa den sentido ku nos por adaptá algun kos na e vèlt. I Leon Flores, Rudi Boezem, stadion di Rincon, tur ta vèltnan nobo. Hopi danki. Nan ta veldnan nobo y por nos no por adapta hopi. Suma e cambio, e cancha di rugby cu un cancha di voetbal tin un tiki di diferencia den dje. Dus nan ta mesun cos. Dus ora nos tin cu adapta for spuit liña, marca par di caminda pa indica meter nan. Par di goalpost tambe tin cu worde lanta. Dus ora e asina pa e adapcion. Nos a skohe stadion ku nos tin mag di adaptá ora ei. Ok. Lokual ku bo ta mira si hopi bia na Merka, e mesun vèlt di American football, fo'i ora nan trah'é, nan ta adapt'é ke por sirbi pa American football i e por sirbi pa futbòl. I tur e liñanan ta kore dor di otro tambe. Pasobra bo tin e liña marká pa American football, bo tin e liña marká pa futbòl i por ta lacrosse òf whatever tambe ku nan tunga riba dje. Ke men esei ta gewoon e hungadónan despues un rato nan mester kustumá van oké mi no tin ku tene kuenta ku e liñanan ta kore wak i ora sin tal, Exactamente. nan vertikal so etcetera ku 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 ta eigenlijk den wega. Esei ta un soño pa ami persoonlijk pa Boneiru tin un kancha asina multifuncioneel mirando ku tin hopi deporte lantando aki na Boneiru i pa nan tambe haña e chèns di develop aki na Boneiru. So tin un vèlt multifuncioneel lo ta hopi handig pa Boneiru. Bo sa ki ta great di e programa aki? Ta p'esei mi ta gusta paso esaki ta e momento ku nos por trese kosnan positivo. Laga nos bai papia over di unda esaki lo ta posibel anto unda nos mester yega. Mi kompañero si real mesun bek mi ta bis'é e ta bai sa bo ora nos bini den programa ta kuantu kos nos pa hasi. What about in the bond mi sa sigur ku tin hende ta skucha Anto ku tin mas hende lo ta skuchando aki, ainda mi no sa na unda ta e lok sitio, pasobra tin na falta mi sa ku a lo bai kambia mi sa na na kaminda komo e na na kaminda ta vèlt di Teach United, Pali Tamarijn, einan tin hende mester bin yerba. Mi sa ku a keda di chèk tambe pa e yerba na Elion Flores tambe ta na kaminda, stadion ta na kaminda, bo tin tres lokashon einan kaminda por hasi un estudio di kua por ta. Mi no sa ku stadion pasobra nan tin atletiekbaan tambe, mi no sa kuantu adaptashon bo pasa einan. Pero bo ta kere ku esaki ta posibel ku nos por yega ku e petishon aki esaki ainda bon? Klaramente ku si. Mi ta kere esaki ta algu sumamente importante, si mi brother Terrence a skucha, esaki ta algu ku nos mester bai sinta na mesa riba dje. Anto naturalmente ami ta konsiente ku no ta algu ku ta bin manera nos ta sinta awe anto mi ta verwagt aki tres siman e koe ta asini. Pero si, si Tin su nos ta proseso, bisa ku tin su sierto proseso largo, lokashonnan, des. Sí, si nos ta bisa ku sierto lokashonnan tòg ku lo bai adaptá, lo ta great pa nos tin un kancha multifunctioneel manera ku merka tin. Anto e kos, abo sa ki mi ta gusta? E ta eksistí kaba. Sí. Actually ta copy paste method. Copy paste. Sí, nos por gewoon copy paste for di algu ku ta presente kaba di otro kaminda pa nos por tin esaki. Kiko mas bo por konta nos di e eigenlijk e ABC series aki? Ya, dus eigenlijk mi ke invitá pueblo di Boneiru pa bini e djasabra ki dje diesnuebe pa bini i bin prencia kiko rugby ta, kiko un wedstrijd ta di rugby i bin djis bin enjoy e deporte, algu nobo na Boneiru, dus bin enjoy i apoya pa un club. Dus por ta bon conoce clubnan ainda manera bo sa den futbal bo ta ah no mi ta Real Rincon, no mi ta Vitesse, mi ta Flamingo, bo sa awor ki ainda bo conoce clubnan pero awor ki bo tin e chance di sera conoce e clubnan i bo sa bira un fanatico tambe di un dje e clubnan di rugby. Ok, ta bai tin. Stands tambe pone, ta bai tin koe come, koe bebe, hendenan por cumpra, ta bai ta algo echt full hinca den otro of e ta echt mas tanto e deporte so? E loke ta pa awoki mas e deporte so, esei ta un free entry, bo por bini cu bo cuminda, bo por bini cu bo koe bebe. Chuk. Chuk bin sigur, chuk bin numa, henter famia bin numa. Si. No, great, anto e ta, si mi no tera mi ta mira nan cuanto or? Fei seis or, seis or nos ta start. Esei ta seis or bo ta start ke warm up of wega nan tur cos? Seis or wega ta start. Ok, no, great pa tende. Kimen esaki ta bai ta na stadion di Kralendijk, djasabra awo, seis or, rugby, ABC. ABC Island Series. Kimen eigenlijk ora bo konta Sint Maarten ta den ABCS. De algun hungadó, si. Algun hungadó. No, no, pero e ta great pa promové bo sa dikon pasobra e ta algu tòg diferente for di lokual ku nos ta kustumbrá akinan na Boneiru. Enton ami sigur sigur lo kore tira un bista. Maske ta un rato asina pa mi wak ta kon deporte ta bai. Semper bo sa Very much welcome. Si, American football ta hopi mas bekend pero esaki ta the closest thing ku nos tin akinan. Anto yes, ami tur deporte ku ta eigenlijk gana of perde ta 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 interesa mi i mi ta haña leuk. Bon, nos a sigui un rato dis pa bo kompañero sentá banda di bo akinan. Banda di nos nos tene na deskonosí. Mi ta kere laga nos yega bèk siger na un aña pasá òf ménos. Un aña pasá nos tabata sintá aki den. Eigenlijk ku un tiki kritika riba in de bond pa nos regel vèlt ku tur e kosnan ei pasobra ta tin verhuizingnan ta ke kore i awe nos ta pará na un ABC promé si mi no tin erá ta Promé be na promé edishon di ABC series. Introducí bo mes un rato asina ki promé ku nos sigui ku e kombersashon. Bon dia bon dia na bo radio escuchanan. Ya Si esaki ta prome aña na Rudy Buzo, pero nos a tine dos aña caba na e otro oude locatie. Awor cu nos ta bay na Rudy Buzo, anto mi ke corrigi bo over e coy ente bo no tabata un critica, pero ta cosnan cu ya tabata canando laat for di schema, pero ya miho laat cu nunca. Awor cu nos haña tur cos cu nos ke, danki na ente bo. Nos hopi contento cu loke nos haña awor aki. Kico, kico, Mi ta comprende ki bo ke bisa, pero e critica no mester ta un palabra negativo. Sí, pa pa Bo comprende? Tuma E como por ta crítica. crítica constructivo Por tambe. ta, sí, Sí, por ta, anto, pero. anto, no, pero nos mester ta consciente. Bo sa ke hopi bia berdad e pueblo boneriano nos tin miedo di trapa tenchi. Pasobra nos tin miedo di sali fo'i nos derecho. Nos ta un pers, nos ta un, nos ta eigenlijk hopi humilde tambe. Anto mra ami souiso ta un gai hopi pro critica, pasobra mi ta un gai, mi mes ta un gai hopi critico. Pero critico positivo. Sí. Bo comprende ki mi ke men? Anto, mane bia pasa nos un bai pa bati in de bonzo cabeza den. E ta mas bien pan ey cos ta tardando y ta yega na un caminda cu e deporte ta bai stop. Anto e ta un critica eigenlijk cu bo ta haci opbouwend pa yega na un solucion. Anto mi ta contento tambe cu bia pasa Terrence a reacciona. No solamente Terrence y in de bond a reacciona, pero bo ta mira tambe e progreso cu tin den e deporte awor aki cu e canchanan nobo di beach tennis. Sí, hopi progreso. Nos a caba haña luz tambe la luna pasá. Dus awor aki hopi hende cu no ta por sport despues di seis ora un solo ba. Awor aki bo tin hopi hende mas tambe. Dus. Esaki ta, esaki naturalmente ta ta un, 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 te kere un terug, un, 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 un stap back na momento ku boso mester bai for di un kancha sin lus, Sí. di un kancha ku lus pa un kancha sin lus. Kon esaki a afektá e deporte di beach tennis na Boneiru? Ya, un tiki so, un tiki so, esei bo por wak na e antal di hendenan ku tabata bin ku ta keda te lat, seg maar. Bo bai un kancha sin lus, ora bo hunga, ya, solo ba, bo no ke di bou gezellig, bo staan papia, bo ta bai kas pesora, pasobra ya, bo no basi nada. Awor aki ku tin lus bo ta mira e. E kono bisa e kultura bek ku bo ta bin feminta of fea tardi sinku or bo di bou te dies or ora lusnan paga ainda bo ta bo sa baki di bou te Asina lat sosialisá un bo ta tiki. sosialisá un tiki sinta da lo drinks algu papia anto ya bo bai kas. Hopi importante, bo san ta duna les esaki natural tambe mester a para na momento ku no ta tin lus? E no a para, nos a disidí di duna les un tiki mas trempan e ora. Ok, ki mester ser e mayornan si ku ta tin yunan etc ta bin mester a adaptá n'esaki pa por a kumpli pa ku eigenlijk debí ku no ta tin lus. A purba, a purba, kono bisa, ya, a papia, a puntra wak ken por tal tal ora, anto bo ta haña bo ku hendenan bo ta skrèf yen sa mene kuarto seis sinku, despues otro seis or, kuarto pa shete, anto ya, kaba. Anto bo ta haña hendenan ku ta kis den e oranan ei, e ora ei. Ok, great. Lokual ku ta importante otro for di rugby, bosnan si ta den bosan di tres edishon kaba di ABC. Sí. Splika nos un tiki di e torneo aki anto kiko ta nifiká pa Boneiru. Ya, e toernooi nos a bin kuné dor ku Indebon a bin ku un sportweek. Nos a disidi di invitá hendenan dje afó pasobra Indebon tabata bisa bo, ey, e ta un sportweek, bo por invitá parent di bepaalde isla. Anto esei nos a hasi awor aki. Nos invitá atrobe Aruba ku Kòrsou. Anto mi ke sa tin Sint Maarten tambe, pero nos no tende nada di Sint Maarten. Ya mi ta kere tennis ta hopi grandi na Sint Maarten of mi ke sa Beach tennis. por ta nan sa di beach tennis ei nan of algu, pero ya esei nos a haña informashon pa hasi. Anto ya bo ta laga Aruba ku Kòrsou hunga un tornooi pa nan tin e E promé lugá ke di dos lugá por bin gratis Boneiru, anto nan tin kaminda di keda etcetera. Anto. Oké, ke men si mi komprendé esaki bon, esaki ta eigenlijk e Sportsweek i a ABC Series aki ta konosé seker nos ruman islanan Aruba ku Aruba ku Kòrsou. Sí. Den kuadro eigenlijk nan ta hunga un tornooi preliminatorio pa klasifikashon pa ken ta bin partisipá den Sí. eigenlijk e ABC Series na Boneiru. Ya, nan ta nan e turnoy mas ta pa ku nos ta haña un budget serka Indebon ku no por bisa ey boso tin mag un turnoy anto nos ta paga pa e number un ku e number dos. Anto esnan ku ke bini di nan mes ta paga di nan mes pa bini ora pero. Ok, anto bra ora nos mira esaki ora ey kon grandi e turnoy aki ta? Kuantu kuantu partisipashon bo tin for di e pasobra segun mi Bosan ta e ta e ta single of dobbel? Dobbel, dobbel e. Kmen e ta op dobbel. Kmen ora ei kuantu partisipante di dobbel bosan tin for di Kòrsou, kuantu bosan tin for di Aruba i kuantu lo partisipá for di Boneiru mes? E sifranan eksakto si mi no por bisa pero ya souiso ku bo konta ku bo tin number un ku number dos di hende hòmber e nan bo tin di Kòrsou. Dus di hende muhé tambe? Hende muhé tambe. Anto plus bo tin esei tambe na Aruba. Bueno, ya caba ta ocho, ocho team. Sí. Anto plus bo tin NFO un tiki mas abou ku ta ku awor nos tin nos ta mi open, bo tin open anto bo tin advance e nan tambe tin hendenan ku ta bin partisipá tambe. Wara wara wara. Sorry, awor bo tin ocho persona ta bin souiso, sorry, kuater team ocho persona. Sí. Men dos team, no, bèrdat, ta ocho team mes. Dos team hòmber for di Kòrsou. Sí, dos team hende muhé. Dos team hende muhé for di Kòrsou. Sí. Dos team. Di hende hòmber. Hòmber for di for di Aruba, dos team di hende di hende muhé for di Aruba. Tambe. Sei ta bin. Sí. Anto, esakinan ta bin den kua klase? Òf e klase maak ni uit? Òf ta den ki e torneo ku a wòrdu ta hasi einan? Nos ta buta tres klase. Nos tin open, advance anto ku intermediate. Tres klase. Anto esnan ku ta bin for di Aruba ku Kòrsou ta den ki klase nan ta Esnan ku a wòrdu haña ta bin den open, anto. Tur ta kwen eigenlijk Open ta esun ku. Sí, esun di mas altu. Esun di mas altu. Sí. Open ta esun kaminda eigenlijk bo ta partisipá ABC kuné. Sí. Anto e otro naturalmente por. E otronan tambe ta wòrdu partisipá. Tur ta ABC. Sí, pero mi kwen e lokual ku ta wòrdu di sponsor vanuit Indebon ta esunnan di open so òf intermediate tambe? Mi ke sa e advanced tambe. Mi no sa sigur sigur pero open mi sa souiso. Open souiso. Souiso anto bo tin hende ta bin di advanced tambe. Awo Apart naturalmente esaki ta popular. Si ta habrí pa otro tin hende tambe ku bo sa kaba ku ta bin for Kòrsou òf Aruba ku eigenlijk por ta no ta kai bou di sponsorship pero ta bisa nau aki ku aki ta asina great mi ta bin mi ta bin eigenlijk Boneiru tòg. Esnan ku bin aña pasá ku nos tin bon kontakto ku nan, mi no tende nan ainda pero por ta nan ta bin si nos sa pero ya di mes ami no ta bai a basa den e e koi toernooi mi ta den gewoon den direktiva di e hele gedoe di beach tennis. Anto nos ta un tiki apart, nos ta laga esunnan di torneo comiensa y nan tur nan cosnan riba nan mes cu inschrijven etcetera. Anto despues nos por haña sa cuanto hende tin of no. Ok, pero mescos cu ora ey cu rugby por inscribi na ultimo momento asina ki pa asina ki participa di esaki of e ta cera na dado momento? E ta cera na dado momento. Mi ke sa ayer tabata, ayer of awe ta laatste inschrijfdatum. Abo mes tambe ta participa? No, aña ki si mi ta participa. Ku mi? Pasobra mi partner a lesioná, anto ya. Na ultimo momento anto den kualke bon bo saka otro parte ki bo santa pinguin. No, boso tin pinguin ta made for life. Bo komprende kesei mi ke mei. Si bo tin un partner, bo ta stick to that pa rest di bo bida. Si e partner muri, ya! E pinguin tin pèg. Bo komprende? Paso, ami sa tin yen un a due beach tennis, manera di sigla mi sunti mi tambe ta toka beach tennis, men pa bo keda sin partisipa. Sí, no, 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 no. A buska otro hendenan, pero ya, tur hopi hende a, tin hopi hende a, a mix mes ku otro parti, hopi hende lesioná awaki. Ya, un ta algu nos pasa awaki. Ok, Resultadonan, mirando ku boso a partisipá añanan promé, kua bai ku e resultadonan den añanan promé? Kua ta e pais dominant ku bo ta bisa es pais aki mi tin ku tene kuenta ku dje pasobra kinan e partisipantenan ta den un bon bon. Ya, aña pasá ami ku mi ex partner anto ku dos otro partisipante di Boneiru mes a bai final. Dus en prinsipe. Ya, Boneiru ta den final pero kontra kua pais? Boneiru kontra Boneiru. Aña pasá. Bon. Sí. No, esaki sí ta tremendo pa tende. Ami, ami no, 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 no ku mi ta kontra otro paisnan, pero ora bo bisa mi Boneiru den final, ya bo tin mi extra kontentu kaba. Sí, ya así el aña pasá. Boneiru ku Boneiru den den final tambe. Ke men eigenlijk bo sa mester trata na mantené standard. Sí, esei nos ta bezig. Pero e nan mes baka mi bisa abo ta ta den final aña pasá pero bo ta partisipá. E ora ei abo a keda di wara esnan ku tabata den final aña pasá bo bai final otra bes. Sí, no, no. Pero sowieso al bij al het gaat niet om een persoon, e ta bai pa e deporte. Mi mi ta contento di tende ambos deporte. Wanneer nos liga nos ta bai schakel over wak mi ta kere men eigenlijk habri ku nos ta bai papia over gewoon e e e parti di sportsweek. Awor mi ta tende Sigrid si a kuminsa papia kaba. Kon esaki ta ku ora boso ta organisá esaki e parti di pasobra Indebon ta organisá esaki ta un International Sports Week en sa pa Indebon. Kon Indebon ta hasi? Indebon ta duna bosnan mata di sigla bisa wei kaba kon splika mi tin mas e ta duna bosnan un budget ku bosnan ta bisa ey esaki bosnan por traha kuné pa hasi i pa trèk e deportenan ki bin Boneiru. Sí, dus ora di nos parti tambe nos a haña gewoon un budget i den e budget ora e federashon tambe wak ora kinan ta bai hasi ku e budget pa haña e team na bini. Dus ora di nos parti tambe ora ei do ku ya nos nos ta un club dus ora nos ta un bo sa men un team ta best wel shete pa ocho hende maximal ku un team por tin ta diesdos hende. Dus ora ta best wel groot pa ora un grupo tin ku bini. Dus ora ei ki nos a hasi ora ei nos a limita si den sentido ku nos por ofrece e otro clubnan ku ta bini cierto acodomashon, vervoer. Pero loke ku ta tickets, kuminda, tur e kos en si lo keda na e club mes ora ei. Ok, men bosan dor di e budget bosan tin ku wene wak kon tin ke Sí. sei nan, pero esaki ta Esei konta. kada federashon mes por hasi. Anto esaki ta konta ora pa tur e otronan tambe ku ta partisipá den bijvoorbeeld teamnan grandi ta manera softball, baseball, si tin esei tambe ta eseinan tambe den sports week? Esei mi no sa. Ok, esei nos tin ku check. Pero en ieder geval pa beach tennis esei natural hopi mas fácil mirando ku un team ta dos hende. Ku esei tambe ta ku boso a mesun kos? Boso a mesun ku hende boso a budget den beach tennis? Ah si, no mesun hende nos budget. Ok, mi tin un pregunta yori. Apart for di lokual ku Indebon ta duna pa ku esaki, bosnan komo federashon di rugby, bosnan komo federashon di beach tennis tambe por hasi propaganda, tambe por hasi pidi sponsoring pa eigenlijk por hasi esaki un tiki mas grandi, un tiki mas leuk? Sí, dus no kita pasa di nos parti, pa di rugby, nos clubnan tin nan main sponsor. Dus ora e nan main sponsor, ora e clubnan bai pidi na nan main sponsor ku nan paña algun, bijvoorbeeld si ta sèn òf si ta produkto òf whatsoever, e por ora e ku esei ora e por bin engrandesé ora e E e edishon. E ABC di Sí. cosa. Si ke boso boso tambe por hasi. Ya sé ku nos no tin nos tin sponsor kaba, pero ya. Apart for di Indebon? Apart for di Indebon, pero. Ku ta hasi esaki grandi? Sí, ya Indebon ta esun ku ta hasi grandi. Sí. E sponsornan ku nos tin ta kon pa henter aña, anto Indebon ta esun ku ta duna nos e buchet ku nos por hasi e gran. Esaki ta pa bosnan tambe esaki ta úniko edishon di weganan internashonal ku boso a tin durante aña, tin durante esaki ta durante di Sports Week? Sí. Ya, mira esaki ta nos promé bia. Esaki, sí. Ok, den kuadro di esei, mustra mi potret di e fiesta ku ta bai tin. Pasobra ta bai tin fiesta. Sin fiesta no tin wega. Sin fiesta no tin wega. Tin fiesta no tin wega. E bisa kaba, nunka ki mi ta un app di Elvi bisa mi Ryan no kanta. Esaki, ABC Cup Closing Night na. Splika nos un tiki, ki mester bisti ku mi na Flamingo? Esaki bo sa e sponsorship tambe di ekipo All in Flamingo pink. ki nan kore koitá. No ya, esei ta ya, bo ta sera e e tornooi, anto ta parti e premionan e dia, anto tur hende ta keda gezellig ku otro, bo bebe. Bisti na, bisti na, bisti na ros. Manera bo ke. Si. Manera bo ke. No, pero e ta great pa mira ku nan enkel personan ku ta skucha via radio so, nan mi bis'e ora esei aki. Esaki ta djadomingo esei ta? Si, djadomingo. Djadumingu 20 di april, di 7'or pa mitar di 10 na Rudy Boezem, ta bay tin Flamingo Fiesta. E para si Think Pink, Think Flamingo. Atey Dress code. Dress code. Desde Dress code. Ke men Pero no laga e dress code impidi Stroba di yega. Si. Pero si bo no tin nada pink, anto di mes ta duro, anto bo no por cumpra nada pink. Si, bino. Bin bisti. Ne pinguin ori. Si. Bin bisti na blanco of preto. Pero e ta great si. Men, esaki ta algo, mi no sa cu otro teamnan ta hacié, por ta ta, esa bo sa ki ta great? Bo ta mira awor aki bo sa antes sinta di rugby. E parti di sosialisashon ta hopi importante, men. Esaki ta un manera kon bo ta keda sosialisá i kon bo ta keda mantené hendenan huntu. I ora bo ta wak asina aki, di parti di, naturalmente ta nan di tres aña kaba bo sa promé aña, ki bo ta pensa di idea? E ta un great, hopi great idea eigenlijk. Nos ke sigui engrandecer e deporte, dus ora e hopelijk ora e pa otro aña nos ta pega den tipo nivel na e ora e ku bo sa nos por hasi un tiki mas grandi, mas social y pone bo sa like un happy hour, un feestje tambe afterwards. Sí, bo sa ta pone Angel Night, ya ku tin ku Na mori papia. Piscina blanco. No se bote pingüin bo tambe. Tambe por pone pingüin tambe, sí no? Pingüin ta bin ku taksido. Sí, cada cada deporte tin un un pes of so. E pelicannan ki baha nan, e pingüinnan, e flamingonan. Anto ora bo tin tur deporte huntu e ta bira tuki. Ay sí. E ta bira tortuga. Tuki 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 tuki. No, bo sa ki mi ta haña great, anto esaki mi ta kere papia kuné over. Mi ta kere papia eigenlijk over di arbitrahe den tur dos deporte. Anto mi ke trese esaki dilanti. Ta tin naturalmente weekend ei ta ta tin e e locual cu nos ta yama weganan interinsular. Anto ta tin diferente deporte den cua ta tin mester eigenlijk di arbitro. Den trechtbal ta tin arbitro, den sal di basketbal di arbitro. Locual cu pesnan cu nos sa basketbal ta un un sport hopi mas mescos cu rugby ta un sport hopi mas fisico cu e deporte di futbal. Kimen e hungadornan ki ta constantmente riba otro dal, pusha. Locual cu mi a yegre ta nan reaccion riba refri. Anto con e refri ta atende bo sa? Nan nan ta reacciona riba otro. Bo sa si bo haña push bo det bo ta bay gok tin bia bala ta dal den cabes e nan bala no man ta dal den cabes na varios ocasion cu mi a mira pero toch bo no ta mira e agresividad op e bia cu bo ta mira den futbol. Mi ke di sa kon esaki ta na rugby, anto souiso mi a komprendé di bo ku tin reglanan spesifik pa protehá eigenlijk e hungadó su salú. Sí. Dus nan more papia den un senario. Den un senario ku bijvoorbeeld mi a bai mete hungadó, mi a tackle Ryan. Mi a tackle bo, mi a tackle bo high tackle. Den sentido ku ta ku abo ta hungadó, ami ta un hungadó. Mi no ta e kapitan ni e co-captain Den e team, den bo, den bo team di ku ta hungando. E significa ku ami a profesor abo ku a wòrdu di tackle di un high tackle no por bai reklamá na referee. Bo tin bai reklamá na bo kapitan òf bo co-captain. I bo kapitan huntu ku bo co-captain ta bai na e referee i indiká un protesta òf so like hey tal number, number shete a duna mi hungadó number diesocho un high tackle. Wè, un ta manera den futbòl ku kada ken ta kore bai riba No. rèfri buska un disunchi den boka kada ken para su dilanti. Esei no tin mag. Bo por yega tene rèfri, bo bis'é algu, bo bis'é algu disrespectful, bo bis'é na manera pa palabra malu òf whatsoever, rèfri por ku tur derecho saka bo for di wega. Awor si mi yega tòg mi no ta kapitan anto mi no ta eigenlijk co-captain, anto tòg mi tin ke bisa rèfri, Hallo, bo no ta mira anto, e guy a tackle mi, ta siegu bo ta hasi glera dame bou. Depende e grado di e agreshon, Bo lo bo haña karchi. Lo bo paña un waarschuwing, di dos waarschuwing i si e sigui bai, bo ta haña karchi bo ta bai afó. Den e deporte di rugby, refri ta heilig. Dus ora ei loke ku e refri disidí i loke ku e refri indiká e call, esei ta bai. Dus bo por ta kon desakuerdo ku e refri, pero esei refri a bisa, esei ta bai. Ok. Beach tennis, ami ta un persona, si bo duna mi chens mi ta ora ta punto. Bo ta nega, pero mi no ta gusta perde. Mi ta bisa bo manera ku ta. Esnan ku konosé bo, mi no por bini radio programa ta un otro persona ku mi no konosé. Pasobra nan ta bisa te kesa kita. Nos konosé Ryan, esei ta Ryan. Kon esei bo ta riba ABC series. Tin refri sin rel, pasobra ki bo ta hari? No. No, mi ta gosa ku nos ta fan. No, nos, nos, nos no tin refli pasobra e, ya, e torneo ta bai ho, e ta hopi sportief. Anke ku bo bisa tòg un hende ta wòrdu un punto chaki e chaya, Ok. pero ta hopi sportief. Abo si bin un disputa bo entre bala ta in of out? Ah, ya, meestal e ta bai, nan ta bisa esa, ah, ta kon nan ta bisa koe? Nan, nan, nan. Kuater tin ku regel onderling. I mean, hende djafó no por por bisa nada. Anto, nunka no yegi pasa ku hende nan ke ta diskutí ku e ta in of out, of ku e ta bai un of dos minuut largu pasobra no tin árbitro? Sí, of nan a pèrdè e puntonan, no sa kuantu punto ta, diskushon, tal i tal kos a bira aki, anto ya, ora e ta bai hopi hopi largu, bo ta ya un direktiva ta spring in, anto ya bo sa bin ku e solushon di ey, hunga e punto di nobo, of tal i tal kos, of tal i tal kos, pero. Riba international level tampoco no tin referee manera sta di tennis un cu ta sinta na halto un ta dis. Te ainda nos nos no a pensa di hacié pasobra ki ta pasa bo mester tin tres refle anto mi ta kere nos tin hende suficiente pa. Eigenlijk den e deporte si bo bay hacié internacionalmente y profesionalmente si ta yega nunca bini cu tin referee hoor. Si. Ok. Ok, ke men eigenlijk esaki ta un eskoho ku eigenlijk a base di gewoon no tin sufisiente persona, no mane mane mi kansa ku esei ta pa ta refri, anto ora nos a skip esaki anto danki Dios ku e sportiviteit den beach tennis ta hopi haltu ku nan mes ta regel onderling. Sí, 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 sí. Pero ya, internacional hopi ora ora bo ta gando afó pa pa punto i pa sèn e ora sí bo tin e e refnan. Pero e nivonan abou gewoon normal, bo no ta heba ku refri. Ok. Lo mi ke haken sin e parti aki di parti di refri ta ku nos di federashon ta bezig, dus ora e pa pa sigui promove e deporte di rugby, nos ta bai hasi kursusnan di refri, dus ora bijvoorbeeld Ryan mes un un konosí òf ta un hungadó di futbòl, pero bo sa, por ta mi tin e edat mas pa hasi e deporte, pero mi tin e interes i tòg pa bira un rèfri den e deporte di rugby. Nos lo bai tin kursonan up and coming di coaching i di rèfri ku lo bin bini. Dus tur e keda pendiente den parti ei. Un pregunta, mane na dado momento den futbòl ami sa desei kaminda mi sa ki ora bo partisipá, ora bo hasi e rèfri coaches e ta mará tambe na e Nan no bisa ki nan ta Concacaf. Mi no sa con esey ta den rugby. Tin National Rugby League of un un algo Concacaf Rugby League amun sa of Caribbean Rugby League of algo asina ey cu eigenlijk como federacion bosan ta afilia na dje tambe riba bosnan? Sí, sí. Di parti di rugby nos e yama eigenlijk ran. E ta e regional, ora e ku nos lo kai den Caribisch level, Mexico tambe tin e parti di Midden Amerika i Boven Amerika, dus Merka ku Canada tambe ta kai aden. Dus ora ora bo yega ku nos bai afó international bo sa bo seleksie, bo bai afó bai hunga na un bijvoorbeeld un Tobago Sevens, un Barbados Sevens òf un Fifteens game tambe, bo ta bai partisipá ora ei. Boi bo bandera i tambe boi dje e muda feras ku ta ran. E por dje nana ora ei, e ta sigui su proseso ku si bo gana por ta e top tresnan den e kompetensia ei, bo ta sigui na e siguiente level i bo tin dos level mas ariba, bo ta haña e challenge series, despues e challenge series ora bo ta haña e e professional, e pro leaguesnan, ku bo ta haña por ta ku New Zealand, Australia, USA, e selection team di USA. So, USA ta un grote, bo sa, un grote team, dus ora nan tin den tur edicionnan, nan tin nan nan hungadornan clubsnan hinca aden. Dus ora hasta den nos Caribe level chiki aki mes tin nan clubnan di USA cu tambe ta hunga den dje. Wow. Esaki tambe ta mesun cos cu bosan tambe como federacion di beach tennis ta afilia na un mader, un moeder federacion? Federacion mama? No, no echt. No echt. Pasobra bo pa beach tennis bo tin bo federacion, bo duna bo beach tennis. Anto e ta hopi individual, si bo ke menga afo bo ta menga afo. Bo ta Si, si ta jammer, pasobra si bo ta tin un caminda bijvoorbeeld, pasobra ora bo por pidi financiamento pa refri, no financiamento, anyways, Financiamento, sponsoring. Bo por pidi sponsor, bo hasi bo hasi un international level. Sí, pero Si ta locual cu bo sa ta falta den dje. Pero ya, e ta hopi individual. Dus si ami ke bai cu mi partner, mi ta bai gewoon zeker in de boom. Anto door cu ta dos hende. Licencia ke nan, anto bai. Sí. E ta hopi tiki. Anto mi ta hopi licencia ke bo. Ami ta hopi. Ja, ta hopi. No ta bai in de boom. Ami ta Terence de Jong. Jake, ta caro hoy dia. 350 mi ta oké. Mensen, mi ke bai sera. Kada un di boso nan e oportunidat pa invitá e pueblo di Boneiru kompleto na boso nan deporte dan ku ta bai tuma lugá wikènt aki. Sí, nos ke invitá boso. E turno ta kuminsá djabièrnè, ke e nivo di mas abou, fei di sinku or te ku dies or. Si djasabra, anto meneer nos a bisa ku e flyer ku bo laga ba. Djadumingu e ta kaba ku tur e finalnan. Anto, ya, tin fiesta, mi ta kere hendenan di rugby tambe, Rosan kaba, San pasa bini den pink. Si. Nos a bini en pink. Na pink party. Yes. Si, i ami di mi parti, di parti di rugby, mi ke invitá pueblo di Boneiru pa bini i bin apoyá bo clubsnan na Boneiru kinanan. Afiliá por na un club ora ei ta fanátiko di e clubsnan aki na Mad Dogs, Arawak i bin Enjoy un deporte nobo aki na Boneiru. Dia diesnuebe di april, djasabra aki, seis or fluit ta dal den. Esaki tabata tur Benson, tende ki ora Boneiru ta hunga no, sòru pa bosan sali fo'i kas pa mi ta bai Bin ke bandera numa. Bin ke bandera di deporte nan di di E Boneiru. trompet, e tambor, tuko. Bin ku tur esei duna aporte na Boneiru pasobra Boneiru den tur final. Boneiru te final. Esaki tabata ta e programa di deporte pa awe. Djarason dia di tur kurason. Yes, esaki ta nos sponsor nan. Bo mester sa, si bo mester di un dushi cuminda of un dushi breakfast, bo mester ta na Dushi Taste, Dushi Flavor Taste Corner. Mi ta bisa bo, einan bo ta haña parti mainta e breakfast cu ham and eggs, nan broodje kip curry esta bon, crioyo, baca, cabrito, galiña, stobá, lomito, uh, nan barbecue ta con, ta coi papia mes. Einan na Dushi Flavor Taste Corner. Bo ta haña nan number di telefòn, skuch'é bon, 717 1965 òf 795 86 56. Esaki ta Dushi Flavor Taste Corner. No lubida tambe ku awe merdia bo tin Omiras. Omira seka Omar aki no yafa e kuminda ta kompleto swa. Nan ta haña bo ku diferente plato krioyo. Esaki ta wòrdu serbí ku batata fresku, batata machiká, batata machiká ku spinazi, si òf no. Para ketu. Omiras, tende ki yama, yama promé ku kuminda kaba pasobra einan kuminda no ta skars pasobra nan tin hopi, pero hopi hende ta kome tambe. Nan bo ta haña nan riba e number di telefòn shete ocho sero binti ocho ochenta. Tambe naturalmente nos ke papia bo dan over di webu, pero ora bo ta papia di webu, bo no por papia di webu keda sin papia di win. Pasobra ta win su webunan ta e webunan di mas dushi ku bo tin na Bonaire aki. Ora bo bai den tur supermerkado ruman ta e webunan di win ta konta pasobra eseinan ta na prijs barata, anto bon webu tambe. Despues bo ta ña bo tambe ku su galiñanan, ora bo tin mester di galiña lokal, tende ki ta seka win webu bo mester ta, bo ta yam'e na shete shete shete, sinkuenta diesdos. Bo ke biaha un fakansi anto sinti bo sigur ku niun ladron no por drenta bo kas òf negoshi? Yama Marisol òf Benito na SSS Security. Nan number di telefòn ta shete un shete ochenta i un binti sinku. Nan ta duna bo un bon preis i nan ta duna bo un bon servisio i preis na baka flaku. Obersi Group Bonaire, situá ayanan na Kaya Grandi ku nan number di telefòn shete un shete, ochenta i shete, kuarenta i un, ta ofresé bo tur tipo di lokualnan ku bo tin mester pa print, for di A-vier te ku A-drie, vergroot mapanan di kas, copy, plastifiseer, òf pasa libremente ayanan na Kaya Grandi 72 na Obersi Group. Rocargo Services Boneiru, situá ayanan na Kaya Industria 12, ku nan numero di telefòn 717 6502. Nan por yuda bo trese tur karga for di tur parti di mundu. Kon ku bo his'é, kon ku bo bot'é, Recargo ta tres'é. Yama nan libermente pa asina ki bo pidi bo oferta. Nos ta sigui tambe ku Caribbean Dental Care, situá ayina na Kaya Corona. Tel number di telefòn ta shete un shete ochenta i un sero seis. Bon ta wak mi smile bunita asiniki? Nèchi hòmber, Caribbean Dental Care esei ta take care di tur kos. Sei bo mester di ranka, saka, yena djente di tur manera, pone beugel, korona, tur eseinan ta hasi, anto dunando bo un bon servisio i bon preis. Lokual ku no bo mester hasi ta pasa un bishita pa bo mes por kompará. Onderlinge Hulp ta ofresé seguro na na preisnan rasonabel pa por Eigenlijk komoda bo bo sa ku ke men por skohe bo pakete i pa esei bo mester yama na number telefòn 717 52 91. Nos ke bisa bo tambe mesora na unda mas i nada menos e deskount di mas grandi ku ta eksistí di 2025 Bonaire Superstore tur electronics awor aki na 70% di rebaho. Nan discount ta bay cuminsa for di 19 di april y lo sigui core te 4 di mei. Anto nan ta bay tin dia extra nan tambe cu nan ta abri tambe. Nan ta abri di 21 di april, 21 di april, nan ta abri dia 26 di april, nan ta abri dia 30 tambe, parti anto dia 1. Tur esaki for di 10 or te 6 or. Bonaire Superstore. Y pa abo oyente cu a sigui scucha, nos stay back te otro siman djamars. Nos ta bay un long long weekend aki. Otro siman djamars nos stay back cu Rey mi amigo den e programa di Mi Deporte 94.7. Spera bo disfruta. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omera sta bendebo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, spark plug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter. water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki ta ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven deks, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, shete nuebe sinku, 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas la i keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Dia di Rincon ta na caminda. MCB ta celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto. E luna di april t'e so tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundu digitalisá i globalisá. Pa mantené kultura bibu den wòrdu influensiá. Boneiru ban uní i selebrá. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, di parti MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi y chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djarason diesseis di april. Nos falta dos dia pa nos cera e siman santa aki. Awe den nos programa nos tin un dos invitado cu ta bes ta bay trata un tema cu ta hopi actual pero cu ta hopi importante pa nos den comunidad aki. Ta trata di delegacion di Bonhata. Mi dilanti ta sinta Verushka de Wind kende ta director di Bonhata y banda dje cu ta compañewe ta Claire Silly Tilman. Yes. Ta bon bisa? Of ta Tilman Silly? Mane nochi ke mi ke. Si, abo ta miembro di directiva di Bonhata. Nos ta anuncia tambe cu Claire lo tin cu sali un tiki mas tempran pa otro compromiso cu e tin. Pero nos ta ban purba di saca fe dje tur informacion cu nos por logra den e pida aki. Shownan, bon tardi, bon bini cu nos. Bon tardi nochi. Bon tardi nochi. Danki un bia mas pa nos ta presente awe. Bon tardi oyentenan. Ta un placer atrobe pa ta cerca nochi den programa. Turismo ta forma casi bisa un cuart di nos economia, cu ta mas, y den dje bosnan como Bonhata tin un rol grandi. Kico Bonhata ta para p'e? Mi a cuminsa cu e directiva. Ki Bonhata ta cubri di henter e sector ei? Bon, na mi kuminsá na hasi un kleine rektifikashon. Nos a laga hasi un Tourism Impact Study. Anto esei a sali afó, ainda nos a kab'é hañ'é, dus nos no a publik'é ainda, pero mi por duna di su ñapa ku a sali ku nos ta 53%. Dus turismo ta 53% di nos ekonomia. Pues ta hopi mas tantu ku loke nos a bisa awor. Ke men su importansia ta hopi grandi. Si. Kiko Bonhata ta hasi? Bonhata su core focus ta eigenlijk pa sali na derechinan di pa sali na derechi di e sector priva di di turismo. Nos ta hasi nos ta lobby, nos ta hasi como bisa? Advocacy na ingles, mi no por haña e palabra na papiamento, pero esey ta nos core. Pero ki área boso ta cubri? Di e sector ei. No, pa area, areanan di hotel, area di dive shop, Restaurant. restaurant, nos tin tour operators, car rental, nos tin hasta esnan cu no ta directamente relaciona cu turismo, por ehempel, banco, kantoor di haci administratie, advocatenkantoor, etcetera, etcetera, pasobra mayoria di nan miembronan of clientenan ta den turismo. Y tur ta miembro di Bonhata? Ta nan ta forma? No tur, algun ta miembro di Bonhata. Ok, porque di e sector nan tin miembro, Bonhata tin miembro, ok. Nos tin alrededor di 120 miembro. Ok. Un tempo Bonhata tabata, of eigenlijk e sector ta dividi den dos, bo ta tin Bonhata en bo ta tin Bonaire Hospitality Group. Eso no ta existi mas? No, e no ta existi mas. E tempo e tabata conoci de Van der Valk Groep, nan ta yama nan. Correcto, si. E ta dormant. So mi sa si nan sa ke FK ma verkoop, maar e ta dormant. Pero e grupo cu ta den tur ta miembro di, of mayoria? Esun cu ta ta e grupo ta miembro di Bonhata. Ok, hopi bon. Ke mester tambe ta, bosan ta e partner oficial di gobierno? Sí. Gesprekspartner. Sí, oficial sí. Nos ta, nos ta den conversacion cu gobierno, nos ta esun cu bo ta bisa, nos ta un asociacion, no? Dus Ok, nos ta. con nos ta traduci esey den beleid? Boso ta wordo envolvi den formulacion di beleid, maneho di turismo? Sí y no. Sí y no, ok. Den sentido cu nos ta sinta cu nan na mesa y nos ta duna nan nos opinion, Input, sí. pero al final ta nan ta Ta call the dicidi. shots. Sí, ta lógiko. Pero bo sa ta haña partisipashon. I esei ku mi por bai un tiki den detayes, esei esei a pasa tambe ku e tourist tax. Ku dado momento nos a bisa ku nos ta kere ku bo kobra sinkuenta dòler anualmente, ku esei ta kubri un estadia i por ta si un hende ta hür un outo tambe. I nan a skucha esei i despues nos a komprendé ku el a bira 75 dòler. Sí, ta di Djis pa mi promoshon duna, si ta djis pa mi duna nochi Un un ehèmpel. idea, sí. Sí, bo sa e partisipashon sí, pero no nesesariamente nan ta sigui bosan. Nan ta keda ku e outoridat komo gobièrnu pa Korekto, hasié. korekto. Tòg el a menshoná, mi ke kita mesora un kos riba kaminda. Tur es tèks a bini pasobra ta tin hopi problema ku kobransa di e dos tèksnan separá. Korekto. Tabata logeerkastenbelasting ku outo, sorry, Car rental car tax. rental tax. Loke tin aki for, imagen, ku el a faboresé nos tur, o sea senta drenta, pero el a faboresé tambe e grupo di turi di Bonhata, miembronan anto, ku no tabata paga i a keda debe un kantidat di sèn. Kon e situashon ta dje esei? Nan ta paga, bo no ta boso ta kobra natural Nos no, no ta nos ta kobra nan, anto na laga nos bisa si ta asina mes ku tin miembro di Bonhata, mi no tin inzicht, nos no tin inzicht riba esei. Nos no por haña di belastingkantoor, laga nos bisa, un lista di hendenan ku no ta paga pasobra si no nos mes lo a bai tras di nan, por ehèmpel. Pero nos no tin e lista ei, ke men e e ponensia ku tin miembronan di Bonhata ku no ta paga òf ku no a paga nan belasting toentertijd i no a pag'é te ainda, e ponensia ei no tin balides, mi ta bisa, pasobra e no ta onderbouwd. Altans, e no ta onderbouwd ku informatie ku nos tin. Dus nos un por grita bisa esei. Sin tin e konosementu sigur ku esei ta e kaso. Kisas tur e miembronan di Bonada a paga, tin algun esunnan ku kisas no ta miembro no a paga, pero esei awo atrobe, ya. Mi mester bai na un otro adres pa buska informashon. Sí, Perfecto. juist. Hopi, hopi bon. Bon, ora durante aña nos ta mira ku turismo ta krese, en tin plannan traha, kon leu Plannan ta traha ku nos ta bisa ku ta duna sierto voorspelbaarheid, ku bo por predisí kiko ta bini, pronostiká kiko ta bini. Pasobra bo ta tene tambe a pronostiká ku nos mester yega 200.000 na aña 2030, ta parse ku nos ta yeg'é fin na 2027. Ta parse ku dor di esei hendenan a kuminsá traha hotel pa loko. A mi a rato pa loco, cu e consecuencia cu bosnan como Bonhata bo ta bisa den publicidad cu ta corecto, cu dor cu no ta yena tur e camera nos no ta alcansa nos meta di 70 por ciento di occupancy. Kico ta e situacion? Explica. Bon, laga nos bisa, nos tin un strategisch toeristisch masterplan. Esey a wordo traha den 2017, e ta di 2017 pa 2027. Ora a traha esei, no tin e otro tipo di beleid rondó di dje. Por ehèmpel, un beleid di kuantu hotèl mas por bin òf eigenlijk un ruimtelijk ontwikkelingsplan. Tin esei, pero mi sa kon e ta wòrdu hinká den otro. Kon tal èkstra kamber a bin, èkstra hotèlnan a bin, esei no ta Bonhata ta disidí. Pues esei nos no tin in de hand. Si nos tin. in de hand ku bo a bepleit na e momento ku tin muchu hopi kamber anto ri kiko ta bai hasi na dje pa tòg esnan foral esnan ku ta eksistente años kaba nan si por keda drai riba un manera efektivo i tambe haalbaar. Ok. Abo ta board member pero bo bo ta bo tin un belang tambe de ku bo ta representá. Mi ta bai pa e nòmber bo ta representá un hotelketen. Ki efekto esei ta tin? Laat mi bisa, mi bisa e groei no di turismo, esei ta bon pa abo natural, pero e groei di kambernan. So boso tambe a brei uit kambernan mo di papia. Si, nochi no ta di di anochi pa meinta nos a disidí nos ta bai hasi uitbreiding. No. E uitbreiding a bai inderdaad hunto ku e manera Verushka ta bisa e Tourist Master Plan ku a bisa ku na aña binti 27 nos ke tin tantu kapasidat. Naturalmente ora ku un aerolinea bo ta bai hasi un un estudio ku un aerolinea pa e bula bin bo destinashon, e ta bisa ok bo tin kamber pa mi hendenan drumi, esei ta esei ta e promé kos ku nan ta Si, si, puntra. e teoria di webu ku e galiña, kua Si, promé? si bo no tin e kamber anto e Tin ta ora bin. pakiko bo ta bai negoshá pasobra un tin kaminda pa pa pone nan drumi. Dus dor di esei nos a bisa ok nos ta bai invertí pasobra e masterplan a delineá den ki rumbo nos mester bai. Na momento ku bo traha un masterplan bo mester tene kuenta ku bo tin mester di sierto kosnan pa bo karga e masterplan. Si bo ta boga pa mas hotel, dar momento bo tin ku yena e hotelnan. Komo ta yena e hotelnan? Dor di sòru pa bo tin mas airlift. Komo ta si tin mas airlift? Dor di sòru pa bo por paga nan e e garantia ku nan ta pidi, garantia pa stul. Emergy, i tambe bo mester por merkadiá bo lugá komo destinashon pa bo krea awareness di hey, Boneiru ta ta banda di, manera nos ta bisa semper, banda di Aruba, banda di Kòrsou, tur hende sa. Anto e ora ei pa bo kuminsá di e proseso pa merkadiá bo kamernan. Pasobra tantu bal ku bo tin 90 kamber èkstra, anto Bo no tin un un struktura pa yena nan. Ok. Sí. Pasobra ta importante tambe pa bo tin, laga nos bisa si bo tin un kresementu den turismo pa e infrastruktura rondom di e Ku ta karga e kresementu ei kresementu. tambe ta karg'é. Manera Claire ta bisa si tin ex tin ku bin èkstra kamber, tin ku bin èkstra buelo. Si tin ku bin èkstra buelo, tin ku bin e espasio na airport tambe p'esei tin ku bini tambe e momentonan ku e e avionnan por yega. Dus eseinan tur ta kosnan rond deromheen ku ta importante, e marketing tambe ta importante. Pues tin mas ku solamente paga garantia òf hasi marketing. Lógiko, Tin lógiko, mas e ta un rond totalidat, di e ta dje, sí. total. I loke Claire ta bisa, mi bek un rato riba bo, na momento ku e e maneho ku ta wòrdu stipulá dor di gobièrnu, siempre ta sali di punto di bista, basá riba entre otro masterplan ku input di tur hende, Bo tin un bista. Anto ri bosan ta un un ròl partí chikitu den dje den sentido ban tra yena traha kamber paso pa yena. Bonata Sí. ta esei Bonata su ròl ta. Sí, esei Bonata su Ainda ròl. bo yega TCB ta Bonata su ròl. Bonata su ròl, nos ròl ta pa sòru pa tin un bon ondernemersklimaat pa nos miembronan. Wak di mes si nos hasi pa nos miembronan nos ta hasi pa e sobrá di sektor privá Pero nos primary nos ta sòru pa e ta bon pa nos miembronan. Anto despues bo ta bai na e parti di TCB. Awor ta pakiko nos ta keda boga kada bia pa mas e mas fondo, mas fondo, mas fondo. Paso tur e aspektonan ku awor i nos a kabi splika, tantu ami komo Claire, tur e aspektonan mester wòrdu sentralisá un kaminda. Kaminda einan e tin e strategia por wòrdu, e behoud van di e strategia, e maneho di e strategia, etcetera, etcetera. Pues tur e kosnan ei, esei e ora ei tin ku bin na e na riba mesa na TCB. TCB ta esun ku ta tin e mandato tambe, te p'esei nan ta eksistí, ku ta hasi e strategia, ku bewak e strategia, bewak loke ku tin pará den e Strategisch Toeristisch Masterplan, ku tur eseinan. Pero pa esei bo mester di fondo, pasobra leuk bo tin un plan riba mesa, Masha great, bo tin e poppetje sintá riba stul, pero awor bo no tin plan, bo no tin sèn pa vur uit. Ainda mi ke yega. Tin un komishon, Lera Clark a splika e hopi asina hopi kla, ku ta e solamente ba bisa ku bo ke krese bai na na 200,000 turista ku ta stay over, pero tur infrastruktura rondó dje mester ta in place. Nan komo individuel bisa ok. Tin tin kon bel ta ring tin negoshi ta bay mi mi cuminsa prepara mi ta traha cama tin un comision di gobierno bosnan cu ta sinta bisa tende nechi cu nos ta bay pa 200,000 pero acorda riba esaki acorda riba esey acorda riba esey acorda riba esey e ta existi formalmente? Actualmente no tine. Dus No, ora ta. no, mi ta na, na pone asina aki, pa mi ta, pa mi ta duidelijk. Actualmente no ku mi ta na altura di dje. Ok, pero Clara, Clara bisa por ehempel, pa mi, pa mi ta bisa convence mi aandeelhoudersnan di mi negoshi pa traha mas kamber, mi mester por duna nan garantia ku gobierno, whatever, ta bai buska mas turista trece, airlift. Un ta tin un airlift si comision cu ta atende cu esey? Si, tin un airlift commissie si cu ta conhunto cu TCB, ta TCB bia gobierno Bonhata tambe sa ta acerca cu ta sinta y combersa combersa tocante di airlift. Ok, ey bosan ta sali awor pa nos yega bay busca e aerolinea. Pasobra e aerolinea nera Clara bisa ta semper mi ta corda e nan ta yama e galiña of e webo. Sea traha mas camber bis'e bini of. Bis'é bini despues di traha mas kamber. Anto e delaste no ta funshoná, pasobra e ta ora ke yega ku doshen miembro, doshen den avion mester tin hende pa drumi promé. Oke. Exactamente. Pero. Sí, sí, dal bai. Nochi mi ke mi ke bai bek djis por ta un dies aña pasá ku mi ta kòrda e promé American Airlines ku a bini Boneiru. Nos haña aserkashon pa stakeholdersnan tur marafá pa nos por a garantisá e vuelo. Dus Un proseso normal nos den e mundo ei. Mi no, el a bira normal. Mi mi no ta mi no ta kere ku un hotel mester por para garantia pa un aerolínea bini. Esei ta mi Bo manera mi di mira. mi humilde opinion. Pero si nos no hasi el e. E nada no ta pasa. You miss the boat. Dus, dus, dus we have to. Ok. Dado momento. Anto, cada bia bo ta haña un, un aerolinea nobo y mi sa cu varios bia nan ta bisa si, dicon nos ta bay Sur America? Tur e, tur e, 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 unda cu bo bay, bo mester di bo placa di cen pa bo por paga unu. E aerolinea pa bosan pa e por haci su su e tin cu haci su marketing abo tambe tin cu haci bo marketing pasobra e ta bisa ok nos ta bay den e matrimonio aki pero als gelijke partners ke men di nos dos ta hinca seng den dje si ami perde bo tambe ta perde asina e ta bay. Y si bo gana mi tambe ta gana. Hopi bon splica. Es mas bo tin cu mustra delanta tambe na e aerolinea cu tin mercado pa e pa e ruta ei. Ke men bo tin ku, laga nos bisa den Sur Amerika, bo tin ku penetra e Merkado. e merkado promé òf bo tin ku mustra ku si tin e pet tin un petishon, Pedida, e pedida, pedida si. pa e ruta ei. Pasobra si bo no por mustra, bo no por demostrá esei, anto e aerolínea no ta bai kuminsá from scratch. Nos a bin en bèrdat ku JetBlue awor aki, pero JetBlue ya kaba tin algun Nos tin algun movishon riba e merkado kaba. Pues e ora ei e ta mira, ah, si, sierto, e ta mira un case, so bo ta bai kuminsá kòmbersá zomaar bo ta presentá un business case tambe. Anto aan de hand di esei nan ta bin, nan ta kuminsá tin interes te pa uiteindelijk nan kuminsá bula e ruta. Ta bon pa splika hende, no? Ora boso ta hasi e merk pa pa konvensé e e kompania pa e bini, boso ta ku hasi merkadeo. Nos ta bin un bek riba dje. Hopi hende no ta komprondé ku, por ehèmpel, Cu si bo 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 a pone un un pancarta na un pacus den den New York den den Manhattan Square Garden of bo a pone na e stacion di trein of bo a pone whatever pa hala atencion hopi hende ta mira como dispidimento di placa. Paso pero bo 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 por prueba cu esey ta hala atencion bo sa ta haci encuesta su tras cuanto hende a mir'e cuanto hende a les'e. Locual cu nos ta haci, sorry. Sí, no, ta bon, ta bon. Bo sa, bo sa papia cu otro, sí. Locual, locual cu nos ta haci ta cu nos ta bishita e, e bolsanan cu tin. Ja, sí. Nos tin mas o menos tres aña caba, y esaki ta conhunto cu, cu en espera di JetBlue, cu nos ta bishitando un bolsa na New York. Ok. Nochi. Si laga nos bisa shen hende a aserká nos, si unu bisa mi ke konosé Boneiru, ta hopi. Asina deskonosí Boneiru ta. Asina deskonosí nos ta den e área di New York. Ok. Pasobra bo tin Newark. Sí, ku ta pegá ei ku Ku ta United, ongeveer sí. vijftig minuten for di New Ku York. tren, sí. Ku si einanan nos tin United ku ta bula yen. United ta bula you know anto su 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 loading factor ta hopi haltu su okupashon Si. la mi pone Den papiamentu. Na papiamentu e e okupashon riba e vuelo ta asina haltu ku bo ta bisa ta vijftig minuut nan ta for di otro. Komo ta posibel na New York? Asina straña anto anto mind you nochi Miles a kuminsá. Explora e mercado aki dos aña pasa cu nan 100 flamingos, 120 Sí, flamingos. nan bay cu e flamingos. Nan bay cu flamingo y nan na Times Square. Times Square cu diferente lugar pa crea Awareness. awareness di Boneiru. Pero toch bo ta mira despues di un aña en un show si nan bo bisa Aruba No, tur hende sa. tur hende sa. Dus nos ta ripara cu cu Boneiru no ta caminda cu e mester ta na New York. No, anto bo mester consistencia, consi, bo mester ta consistente. Pasobra un ta asina cu bo ta hacié un bia, bo para cu shen flamingo, anto esey ta cla. Bo mester tin mas cos ta sigui su tras, anto bo mester ta con, es consis, consistent pa añosnan tras di otro. Pasobra Aruba tampoco no di un, No, dos, no, tres si, nan a ahí yega pa eynan, compre, pero si. esey ta hopi aña pasa caba na, pero nan a keda consistente pasobra mind you, un ta Pero bo persona. sa tin un instrumento pa midi, Si. Ba bai ta hopi ta un. Bo sa tin un instrumento pa regularmente midi con e conocemento e awareness ta? Ta p'esei ta importante pasobra wak di mes TCB no tin tur e toolsnan den kas. Oké. P'esei nan ta huur in un un organisashon ku por hasi kos aki i nan tin nan toolsnan pa midi tambe i nan ta raportá despues tambe kiko e efekto òf kiko posibel efekto e un kampaña por ta tin òf ta tin. Di mes mi no sa kon presis mi por bisa bo No, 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 mi ta presis comprende. kon e ta hinká den otro pero nan tin nan sistemanan si pa midi. Si. O tin bia si bo hasi algu awe anto prosi awareness ta hopi difisil pa bo midi presis presis pero bo hasi un kampaña awe kisas no ta mañan bo ta haña e Resultado. resultado pero e resultadonan ta bin den aki un aña por ehèmpel. Pero esei no ta nifiká ku bo tin ku stòp i hasié. Pasobra bo hasi bo hasi e aña aki, otro aña bo ta mira resultado. Si bo ta konsistente, anto e ora bo ta keda mira resultado tras di otro. Pero si bo stòp, ora na e momento ku bo stòp, bo tin ku kuminsá atrobe for for di sero. Pero pero mi ke mi ke mi ke mi ta kere ta importante pa bisa ku den e situashon ku nos ta aktualmente nos lo no por haña informashon ei mas tampoko pasobra TCB no tin e fondo nesesario pa paga e kompania aki pa sigui hasi e parti di merkadeo pa Boneiru. Ok. Mi ta bay mi ta bay yadis pa nos duna nan den forma di pa nan sinti e e e relashon. Mi ta duna un ehèmpel. Si TCB ta hinka dos miyon den Ta dos miyon e tin. Ok, el a hinka dos miyon den merkadeo. Anto mi pone banda di dje ku baka bisa ora di 53% di nos nos merkado ta ekonomia ta turismo. Bo tin datos bo bisa kuantu sèn e ta e ta e ta den nos BBP, den nos Bruto Nacional Producto, ke ta Sí, nifiká? nos Pa tin. nan komprendé e relashon, Bo ta bai net ma hinka un florin, kuantu mi ta haña bèk p'e? Bo tin estudio así ku ora bo hinka un dòler bo ta haña tres dòler for e turismo, pero esei ta hopi algemeen. Loke nos a laga hasi dus ta un tourism impact study. Ku p'esei ora i a duna bo ñapa, nos a kaba di hañ'é, nos tin ku bai publik'é. Ora nos publik'é mi por duna bo hopi mas informashon. Sí, pero dios pa e nan sinti. No, pasobra men bo por bai, bo por bisa alrededor di si bo hinka un dòler bo ta haña tres dòler afó for di turismo. Sí, pero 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 segun mi den Bruto Nacional Bruto hopi mas hopi, pasobra si dos miyon ta seis miyon mi ta haña bèk. Doshen miyon, treshen miyon ku trabou, ku belasting, ku trabounan ku hendenan ta haña, etsetera. En todo kaso, pa hende komprendé ku e florin ku nos tin òf esun dòler ku kada bes ku tur e hinka den, e ta multipliká hopi bia bèk den nos ekonomia. Sí, pasobra e tin un ripple effect. Esei mi ta komprendé loke bo ke men. Men por esei dirèkt e ta un un òf dri, pero si bo bai wak e òp de long term, E ta muchu mas mas. largu, sí, e ta muchu mas, sí. Ok. Pasobra esei tambe ta importante ku hende a bisa, sí, bo ta yena Boneiru ku turismo, pero nan ta gasta. Ki eksperensia bo tin? Pasobra nan ta bisa tambe, nan a nan sa e distinshon ku e merikano ta gasta mas ku e europeo. Sí, korekto. Ta klòp, tòg? E, na, e sí, esei ta, e ta gasta mas, numa e europeo ta keda mas largu. Dus den e sentido ku si e merikano keda sinku dia, e europeo ta keda, laga nos bisa, Dos siman. Sí, e ta sí, un, dos e ta un siman, dies verhouding dia. di shete riba dies òf diesdos. Sí. Esei ta pone ku Bonhata su miembronan tin un sierto speerpunt pa dirigí su su miembronan pa pa cater den sierto merkado. Bon, nos no ta nos na nos pa cater nan. Nos por duna nan informacion. Como bo nata bo ta duna bo miembronan informacion, pero uiteindelijk ta nan decision kico nan ta bay, ki riba ki mercado nan ta bay profila mas tanto. Numa mi ta ripará si awor aki ku nos miembronan ta hasi el riba tur dos merkado. Di mes tin algun ku ta hopi dirigí riba e merkado hulandes, pasobra esei ta nan produkto, pero nan ta purba hasi tur dos, kual eigenlijk ta bo bo ta konsehá esei tambe pasobra bo por bai riba un merkado aso pasobra bo bo ta hasi bo risiko mas grandi. Manera awor aki nos tin e situashon ku ku Merka. Anto bo ta kuminsá wak e kaba den, bo ta wak e den bo sifrasnan tambe, dor di e instabilidat, hendenan sa ku nan tin trabou ainda etcetera. Dus bo ta mira ku e ta e ta kuminsá stanka un tiki ora ku bo mira bo sifrasnan komparatif ku un aña bèk. Mi pregunta ta inspirá pa e diskushon ku tin ku tabata andando ku si nos mester keda konsentrá riba kantidat Of kalidat. Anto kalidat mi ta ami ta tradusi spenders. Si. Ta gasta. Ja, sigur. Bo tin ku wak e tin un tendensia ta bisa. E plan ta bisa kiko kiko. Si. Ta e plan ta defini tur kos. Si. No, pero loke mi ke menta ku bo san ta sintié ku e kantidat ke ta subi no nesesariamente ta pone ku e ta gasta sèn. Pasobra por tanto ami ta bin drumi henter dia cerca bo na na bo no mi ta mi ta ni drenta come mi ta wak mi por come na pan na troki pan anochi ta un ehempel. Ta p'esei e strategia ta importante e strategia ta hopi importante ki ki tipo di turista bo ke atrahe pa bo atrahe e precies e tipo di turista ku bo ta desea bo mester di fondo pa hasi esei pasobra si bo no merkadi'e di di un manera strategico i central E ora ei bo ta haña ku tur hende ta hasi merkadeo, manera sektor ta hasi merkadeo, manera ta haña, manera e ta haña ta bon, anto e ta keda fragmentá, anto bo ta trèk an e turista, juist e turista ku abo ta deseá. Anto sektor no por hasi otro pasobra nan ta merkadiá nan produkto. Sí, anto Boneiru ta merkadiá destino, e destinashon. Dikon? E di dos motibu mi ta inspirá mi pregunta e ta, Kon bo ta distinguí bo yorei for di bo bisiñanan? Ora nos kuminsá ku e bisiñanan. Si bo no tin un strategia kua ki sort di turista bo ke trese, da mak di trae ken ta yega aki. Exactamente. Pero tin e strategia pa distinguí si, pa abo tin un forsa pa bisa te esaki ta Boneiru. Bo ke men ku Boneiru òf ku komo. Boneiru si, komo destinashon. Tin un strategia komo destinashon, korek, sigur. Por ehempel, loke mi ta resa, It's in our nature. Bunita slogan. Pero kon mi ta traducié, kon ta bisa konkretamente? Sí, de, loke ku tin pone den e strategisch masterplan plus despues a bin un, komo ta bisa, un kam, no kambio, un. Adjustment? Adjustment, sí, riba dje. Ta pone ku bo ta bisa ku bo ke e turista ku ta gasta mas, ku tin mas pa gasta, plus bo ke e turista ku ta eigenlijk dan a duna balor, interes i balor na bo naturalesa, bo kultura, eco-friendly, etcetera. E tipo di turista ei ta esun ku eigenlijk Boneiru ke aim riba dje. Oke, p'esei bo sa ta sali buska tambe, bo tambe ora ku bo ta pará n'e bolsa ei ku bo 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 produkto di hotel, den e kas aki. Ami ami ta buska Como como primer ami ta busca divers. Berdad, abo ta si, ta de oer business di Ta Boneiru. seca mi e koe cuminsa. Si, si, de oer business, Dus, si. dus ami ta esey ta e e mercado y y nos ta bay y mayoria di nos bolsanan cu nos ta bay ta divers related tambe. Ok, m'a comprende. E dan dan yo bo haci e pregunta, mi ta haci pregunta cortico tussendoor. Antes nan ta bisa cu e diving industry a cay pasobra e guy cu ta ta dive a bira grandi. Dus un tin un ta tin kontinuidat. E dive world ei afó ta grandi ainda? E ta stagná. Aha. E sta den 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 nos kaso en partikular nos no ta mira un subida ni nos no ta mira un bahada. E keda. Pero sí generalmente ta konosí ku E e dive market ta bezig ta vergrijs. Sí, sí, mi kere sí. Esei tambe ta importante i den tambe tin pone pa pa amplia e e merkado ku bo ta bai riba dje. Pues tin por diversifiká. Dus diversifiká den e sentido di buska tambe e turistanan ku ta interesá den kitesurfing, windsurfing, cycling, bird watching, tur e kosnan ku tin di haber ku naturalesa pero a Trobe riba e e gebied di naturalesa of riba e gebied di cultura pa bin come nos cumindanan dushi cu nos tin aki nan bin e bishita e restaurantnan etcetera etcetera pa leisure nos ta yama esey Sí. esun cu ta bisa ok mi ta bini mi ta sinta na beach pa mi rust pa mi trankilidad mi ke come dushi esey shete dia largo anto mi ta bay bek mi lugar pasobra mi mester rust den mi cabes cual ta un cos cu Boneiru por bied aan. Sin hasi ni moeite. Ok. Bosan a tabata contribuyente den e nacementu y establecimento di asina yama belasting di turismo, tourist tax. Ta mira hopi discusion den e sentido positivo el a bira un fuente di entrada substancial pa gobierno di Boneiru, pa Boneiru mes, pero di otro banda esunnan cu a cre'e no ta hañando probecho di dje, met name TCB. Dikon el a bai asina? No ta bai pa den de politiek, pero ta bai pa kiko ta tin su tras, pakiko a bai ku nes, mi ta komprende bia pasá e ta versnipperd, pero tur hende ta sa ku e ta un fuente di entrada stabil, ku e ta hopi òf tiki mi ta lagu mal, e ta stabil. Entonces bo por a plania riba dje. Ami ami si ke elaborá si e ta hopi òf tiki, e ta hopi. Hopi, hopi Si bo sèn. kompará awor Si, aki di tres miyon un. bai diesocho miyon òf ta dieseis miyon, ta hopi. No, chi mes a bis'é. Ta hopi, si, mi sa. Antobra ku un un prosupuesto di TCB di dos miyon pa 20 aña kaba. No, no ta, no ta, no ta gobierno di di awor aki, ta tur gobierno di tur No, turno. no ta papia di koló, no. Korekto, ke men di Gobierno ta instituto. 20 aña nochi, anto nos ta boga Ku ku plannan konkreto ku nos ke bai nos, paso ami ta konsiderá TCB ami tambe paso nos tur ta traha pa e mesun kousa, Sí, korekto. di di dos miyon nos ke bai 6.5 miyon, anto bo ta mira e entrada asina signifikante, anto mi no ta mira dikon nan por bisa Mi ta kue kuater miyon di chip duna TCB pa nan por hasi lokual ku nan mester hasi. Paso Pa manchu. ehekutá beleid di gobièrnu mes. Sí, manchu. Si bo no duna e sèn ei, bo ta pag'é tòg na garantia. Dus bo ta paga un garantia sin haña nada. Of bo ta kue e sèn ei, bo ta hink'é den merkadeo, anto nos tur ta generá di dje. Anto bo tin mester paga e garantia. So si bo yena e avion bo no ta us'é. Eksaktamente. So tur e pagamento ta un riesgo. Mi ta mira riba dje. Eksaktamente. Pero mi pregunta ta, na komienso ke yu aki a nanse, ke prome ke el a hasi su bevalling, ku a bai trae, dikon no a hinka tur e kos manera Clara ta bisa di? Ken ta sa sinta aiden? Esei ta nos, ta meta nos pregunta, dikon no a Tene kuenta òf dikon no a pone e kaba riba eilandsbegroting ku bo sa TCB ta haña un un entrada struktural saliendo for di e tourist tax òf e visitor entry tax. Sí, whatever, sí. E tax ku turista ta paga. Correct, sí. Pone asina ya ta duidelijk pa nos tur. Pero a bai diskutí promé riba yu di tera, sin yu di tera, si esei ta diskushon bale, No, no, ba, e ta bálido tambe, no, no, si. E, si, e diskushon, e, e tipo di diskushon Ta bálido. ta ta kana banda otro Pero loke mi paralel. ke menta mi no a sinti e bèrdat dikon no a destiná e sèn pa turismo. No sa, E ta bai algemeen. Un hende bisa mi, pasobra e yama belasting, bo por des, bo no por oormerken. Por, por. Pero gobièrnu si por bisa tene dje tantu parti mi ta manda ya. Claro. Ja, Òf si, si ta. korekto. Sí, e por si estructuralmente tambe. Nos e ta e cos e discusion a bay paralel, paralel cu caminda nos a keda pidi constantemente for dia fe dia ami tin cinco aña pa na Bonata fe dia mi a drenta ta pidi pa extra cen pa pa TCB. Na e momento cu e visitor entry tax a bin nos a cuminsa pidi tambe pa oormerke pone e bedrag ey disponibel pa TCB un cierto bedrag want nos ta bisa mester manda tur. Pasobra nos tambe ta bisa, no, pasobra un parti mester bai na otro otro sectornan den den riba e isla tambe. Sí. Mester bai na otro sectornan pasobra turismo t'ei pa nos tur, entrada di turismo ta pa henter pais. Pues nos ta boga tambe pa un gedeelte bai na otro areanan. Sí. Numa basta e mester bai bek den turismo, pasobra den turismo ta e unico te ainda Ku por regenerá esèn. Dus bo ta hinka e bedrag ei den dje, bo ta saka atrobe dòbel Atrobe di dje un, òf un riba tripel di tres, dje. un riba tres. Eksaktamente. Dus ta p'esei nos ta keda pusha, pusha, pusha. Awor, mi por imaginá mi ku nos ta zona ferfelu. No ta nada. Pero, ya. Si, ami semper bo si bo ta ferfelu bebe poko awa ku ku suku e ta ba. E ta ba, yes. Den e kuadro ei mi tin un analogia. Pasobra, por ehèmpel, Fundashon Weg'i Number. Nos tur ta cumpra number. Pero den e ley ta para cu tanto por ciento di su bruto opbrengst mester bay caha di gobierno, mas leu ainda, destina pa deporte etcetera etcetera. Dus e e formula no ta un rocket science, e no ta un cos cu nos ta inventa, dus e por sosode. No, pero Bo bo san haci e por bo moeilijk san si. si bo si bo san tin un Un indikashon pakiko gobièrnu atrobe e instituto gobièrnu nunka i Eilandsraad ku ta esun ku tin ku al fin i al kabo aprobá presupuesto no a ni diskutí riba e posibilidat ei? No, ta diskutí riba dje kontinuamente, ta bisa ku e mester wòrdu di oormerk, e kos ei no ta bai dje fásil ei, etsetera, etsetera. Tin bia ta bisa ku no tin plan, pero mi no sa kuantu plan mas kisas TCB tin ku mustra ku tin sierto tin plan ku Atrobe ba saliendo for e Strategisch Toeristisch Masterplan, un aanpassing riba e Strategisch Toeristisch Masterplan, action plannan ku TCB ta Ta produci. produci tur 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 aña. Tin peticion pa haci tal cambio den esey, ta na TCB ta hacié bolbe bin bek, bolbe haci cambio, bolbe haci cambio, bolbe haci cambio. Ke men, ya, kisa por esey Anto tin un un caminda plan tin con. detayá na plaka chikí. Ku su plachi finansiero huntu kuné ku Na tur. plaka chikí nochi. Ok, promé pasobra abo tin ku bai mi mi tin ku bai hòrta e dos minüt pa Facebook aki. Ok. Kiko efekto bo ta sinti ku Merka su problemátiko ku tin awe ku Trump su su skurenan ke ta hasi lo bai tin? Pa mira Aruba a bisa kaba nan ta kuminsá prepará. Ku ku hendenan ta indesiso. Si. Ku bo ta haña algun kanselashon. Bo a kuminsá haña kaba? Si. Pasobra di e inseguridat ku tin. Nan no sa kiko futuro ta trese pa nan mañan. Antobra e e e ta bai bira algu nochi. Ora e plan B? Ya, danki Dios nos ta hasi nos ta merkadiá na na Europa tambe ku bo ta bisa ku tòg bo tin un otro merkado ku bo por stèns riba dje. Aunke ku e ta ménos di lokual ku e e merkano di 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 Amerika ta produsí. Dus e ta e situashon ta di atenshon. E ta e dus mester paga tinu riba dje. Mester paga tinu riba dje. Ok, si bo ta deseá ku bo tin ku bandoná, mi ta gradesido. Ta yama ku mi por a tene bo tin ku wou e parti kayente tambe. Mi sa. Danki pa e espasio nochi, anto laga nos bisa te un próksimo bia. Forsa tur kos bon. Ok, thank you. Ok, Verushka, loke ta riba, si? Pa mi hak an riba e parti kaminda Clara trese dilanti ei, anto ku bo mes a ripará ku Aruba a kuminsá hasi algun, tuma algun akshon kaba, esei einan te tipo di kosnan ei ta p'esei nos ta keda primi, primi, primi. Pasobra Aruba tin otro merkadonan ku nan por redirect nan business, no? Por esei no ta mesun tantu, pero bo no ta bai kai den un un buraku hopi grandi. Dus Aruba a kuminsá bai awor ki nan ke bai wak di mes nan ta aktivamente den e merkado Latino Amerika, Canada, Brazil etcetera etcetera. Dus ya mare nos tambe ta por einan. Pero na Aruba e sistema ta ku tur tax ta bai pa nan? Si, kasi tur tax. Aruba tin un struktura kaminda e tax, mayoria di e tax ta bai pa pa ata. Kòrsou m'a kaba komprondé ku señor Cooper ku ta bai a disidí ku ta bai imitá Boneiru. Nan ta bai introdusí tourist tax, pero el a bisa adelantá tambe kompleto pa turismo. Ta bai kende algemene middelen. Esei ta awor Esei m'a tende di mes komportamento polítika. Sí, sí, no. Nos tin ku wak, ya, nan tin ku wak ta kon nan ta bai kende otro. Sí, nos mes a duna komo anotashon na tantu CTB ku Chata einan tambe pa zorg pa un gedeelte bai bek den turismo, wak komo san tin kende otro. Pasobra es einan ta e kisas e kaminda ku nos no a primi sufisiente duru pa pone ku e mester bai oormerk. Aunke ku si nos a primi, gobièrnu uiteindelijk ta esun ku ta hasi loke tin ku hasi anyways. Lógiko. E pidi bosan lo keda riba dje pa oke. Loke ta den diskushon ora ki ta e asuntu di para garantia si òf no, bosan a duna un nòmber tékniko ora MRG bosan a yam'é? Si, Minimum Revenue Guarantee nan ta yam'é. Ta un un mínimo ku bo ta duna na garantia òf na garantia bo ta bisa ey si e stulnan no bende anto e ora ey nos ta paga So bosan ta un kumpra sierto nan? montante, si. Bon, no kumpra nan, bo ta paga un sierto montante pa e stulnan ku keda bashí òf E tekort eigenlijk den revenue, den ganashi ku e aerolínea ta kore. E aerolínea ta kubri mitar, anto esun ku yud'é para garantia ta kubra e otro Anto, mitar. manera bo a skucha di Klerk, e prinsipio di esei ta basá, nos ta bai e negoshi aki huntu, nos ta bai e matrimonio aki, pero si mi gana, bo tambe ta gana, si mi pèrdè, bo tambe tin ku partisipá den e pèrdida di. Eksaktamente, asina Oké. ta. Kon e proseso ei ta bai Pa yega pa e yega pa pasobra esei ta e diskushon, gobierno ta bisa si e ta yega ku un faktura ku nunka e ta sa di dje etcetera etcetera. Mi trobe ke den ta politik ta bai instituto. Kon e e proseso ta kana? te ku gobièrnu tin ku karga e riesgo ei. Sí, mi por splika kon e proseso mester kana. En generalmente bo tin un kòmbersashon, laga nos bisa TCB ta e entidat. E ta dirigí, e ta leading. E ta leading, pasobra esei tin pone riba den e Strategisch Toeristisch Masterplan atrobe ku tin ku krese e airlift. Sí. Pues ori nan ta hasi loke. Mester buska mas aerolínea. Mester buska mas aerolínea, nan ta bai. Nan ta bai sierto bolsanan kaminda bo ta papia ku aerolínea. Aerolínea A a bisa e tin interes, eri bo ta kuminsá ku e negoshá. Esta si aerolínea A ta riba e merkado ku nos ta deseá. E ta nan ta bin bèk, nan ta sinta huntu ku por ehèmpel bia òf bia tambe hopi bia ta bai mei, ta sinta ku gobièrnu, ku Bonata por tambe tin den sierto kaso bisa e aerolínea A tin Gobièrnu interes. tambe tin representante den e komishon. Tambe tin representante den e Ku komishon. mandato di gobièrnu. Ku di mandato ku gobièrnu, Oké. korekto. Einan e ora ei ta bai e kombersashon, tin interes si òf nò, nos tin e sèn si òf nò. Si no tin e sèn, TCB no tin e sèn, souiso si e tin e sèn e tin ku bai su Su raad van, si, si. Su, anto e tin ku bai einan pa bisa oké tin e e proposal aki riba mesa, kiko boso ta pensa, boso ta duna nos akòrt, BHM tampoko no por tuma e desishon riba su mes, e tin ku bai ava, ava ta gobièrnu. Ava bisa ok, nan ta e ta bai bek ori e ok ta bai mesun ruta bek te pa ku bovoorbeeld Pa firma. TCB por firma. Awor si bo tin dos parti si tin si e riesgo por ehempel ta bisa e ta dies 10,000 anto TCB tin riba su budget ke por karga e 10,000 e no tin no di bai bek bisa ey nos mester di respaldo financiero. Pero den e caso aki nos ta papiando over di miyones cual TCB no tin, anto eynan e ora e tin cu traha espacio, paso si e no ta gebudgeteerd, tin cu traha espacio den e den e eilandsbegroting pa por cubri el si na e momento cu tin cu haci apelacion riba e montante cu a firma den e contract. Paso por Esaki ta por prome pasa bia cu tambe. e prome bia cu ta sosode cu ta bay haci e E apelashon riba gobièrnu den historia di aerolíneanan na Boneiru, ami ta kòrda di nos a kuminsá na nobenta i nuebe ku American Eagle, mi ta kòrda ku mester hasi No, mi petishon. di American Eagle mi no sa, mi sa si di American Airlines ku a hasi petishon ei, anto sektor tambe a yuda karga e riesgo. Ai si, si, klaro mi si, Si. ta den kumienso. Den kumienso, numa e temporada ei ta un inter un otro temporada di aerolínea en general, e no ta tin noda di hasi. Como ta bisa no ta tin Apelacion? apelacion riba dje, mi ta kere e tiki mercadea cu ta ta worde haci toenertijd ya ta cubri esey caba. Anto wak nan ta haci e estudio tambe kisas na e momento ey, mi ta bisa kisas no, por eso e ta helemaal otro lacana, cu ta tin asina tanto buelo cu ta tin cu pasa of via Aruba of via Corsou, Ku ya e bo por bisa sin ku sera wowo kaba e buelo tabata wòrdu yená òf e un buelo lo wòrdu Sí, ta yená, sí. Dus e ora ei ya bo no tin no di hasi apelashon riba e Oké, garantia. un pregunta general. Awor ke ta bulando KLM, Corendon, TUI, United, Delta, American Airlines, JetBlue, WestJet tambe ta regular? No, WestJet ta seasonal. Ta seasonal. Tur e kompanianan aki tin ta kai bou di MRG? No, pasobra laga nos bisa esunnan por vooral esunnan hulandes, e sistema hulandes hopi bia ta algu otro tambe. E kos aki hopi bia ta ta ya esunnan di Merka, otro aerolíneanan ta pidi Ke mester usa ta United, Delta, American Airlines ku JetBlue. Si, pero American Airlines ku Delta ku United kesei nan No, pero e MRG ta eksistí. Nan no ta apelá pasobra nan ta yen. Nan ta yen pero nan ta buelonan ku tin hopi tempu kaba. Hopi bia un MRG, un risico dra pa bo yuda carga e risico. Ta den comienso. Ta den comienso pasobra cu e idea cu despues e buelo ta bira self sustainable, e mes por carga su mes. Ok. Pero den cuminsamento doordat cu e buelo no ta, e ruta no ta conoci, kisas e mercado no ta conoci ainda cu e destinacion, anto e ora ei ta pidi un un ya pa bo yuda carga e isla pa yuda carga e riesgo. Ya, i vooral ta bon pa hendenan comprende cu nos no ta papia di garantia, pero nos ta papia di riesgo. Riesgo, Anto, correcto. anto e mi mes ta bay haci En ta mi. papia, ta papia over di un geldlening, Cu pasobra ta fia, ta fia, ta fia. Ta fia, ok. No. E ta para den nos ley cu den caso kinan cu gobierno den su presupuesto, Eilandsraad tambe, Tin ku tin un kapítulo ku yama maneho di riesgo, pasobra no ta esaki so, tin hopi otro mas riesgo ku por tuma lugá den bo pais. Anto nan ta reservá un kapital pa si dado kaso e kos sosodé, gobièrnu tin e sèn parat pa e por yuda. Ok. Dus esei ta asuntu di e diskushon di garantia mas i ni tin diskushon ku e no a pasa pa gobièrnu no sa. I wak, debe trobe. Nos a bai aña pasá den Eilandsraad, nos a splika e tur e hopi dje kosnan aki. Dus ku gobièrnu no tabata sa ta tambe ta un mi mi sa si nan a bisa esei, te mi no a yega na mi orea ku nan no tabata sa, pero. No, nan ta bisa mas tantu, mi a tende señora Coffie tambe a bisa ku nan no a partisipá den negosiashon, ta negoshá kos, trese faktura pa nan. Ya, mi sa den kua parti esei ta, pasobra podisé ta papiando over di nan no ta sa sintá toentertijd ku a papia ku JetBlue, por ehèmpel. Mi sa, mi no sa den ki konteksto e ta bisa esei, dus mi no por, mi no por bisa presis kiko, pero sí gobièrnu ta na altura ku tin e buelonan, bo ta wak lòs di esei, bo ta wak e avionnan ta baha. Esei ta un, pero tambe ku tin un riesgo mará na e kontrakto di e aerolíneanan. Sí, i e no por tuma lugá TCB, eigenlijk e punto básiko, TCB no por a firma e kontrakt sin a kanda e proseduranan ku tambe gobièrnu ta enbolbí den dje. Si e prosedura wòrdu kaná manera mester ta, TCB no por firma un kontrakto. Awor kisas un un schakel di e intere proseso a kai afó, zou kunnen. Pero uiteindelijk No, mi ta mi tin ku bisa ma ma promé ku bo a sinta kinan ma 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 buska informashonnan hopi verídiko, hopi dip, e diskushon e e ta manera nos a konta e ruta ta via di airlift komesi TCB ta negoshá, E ta haña un montante ke tin ku trasa, e ta pas'é via su RVC. RVC ta mand'é BAM. BAM ta mand'é AVA, dus no gobièrnu ainda, AVA, ku ta doño di BAM. AVA ta diskutié, e ora ei AVA ta mand'é bestuurscollege, toevallig ta e mesun hendenan, pero ku otro pèchi, dus e tin ku mand'é e gobièrnu. Anto gobièrnu tin ku duna AVA green light, ke gobièrnu duna su mes green light. AVA e ora ei ta duna BAM green light, GVM ta duna TCB kren la ora e ta firma. Korekto, Dus esei. tu, pa si no e por bai. Den si e no por bai. Awor, atrobe mi ta ku bisa ku tin un mane, un momento ku si tin ku traha espasio finansiero pa ne si, laga nos bisa tin ku hasi apelashon riba e garantia. Anto esei den presupuesto ta durante e ta kai bou di Tin ku kapitulo. traha espasio p'e den e presupuesto. Dus, p'esei, anto pues e ori e ori e. E E sirkulo ta rònt. E sirkulo ta Ok, rònt. enton loke mi a buska den dje, un hende lo di di gobièrnu lo mester splika ku kon ku esei ta otro den e kapitulo ta para maneho di riesgo i potensia di resistensia, weerstandsvermogen. Enton ei den tin un lista di kosnan ku por sosodé ku gobièrnu tin kapital reservá pa hasié. Dikon? Pasobra si e no hasié tin ku kanda henter e proseso di kambio di proseso, bai pidi CFT advies etcetera etcetera ku ta dura Tin bia tres luna, kuater luna prome ke sosode. Oyente bo ta na lia. Sí, bon tardi ku Remy Ellis. Un bon programa otro bes. Juffrouw, bon tardi. Bon tardi. Ya tin un di otro juffrouw den programa bai kaba, pero toch nochi manera bo sa semper den tipo di conversacion asina ku bo hendenan mi ta yama. Dal bai. Tur lokual ku mi a haci ta pregunta juffrouw. Sí, claro. Bosonan ta ei, mi ta comprende cu cen ta bini. Awoki nos no papia cu no tin cen, esei ta un pasado. Pero cen tin, gobierno, ban trobe den e son cu e gobierno, e turistanan ta paga na gobierno, e cen ei a yega den un caha, e caha ei wordo usa pa algemene posten, cu ta cos incomprendibel trobe. Pero ok, ban wak, kico si juffrouwnan lo por haci, e otro no bay caba, pero ban ban spera cu awoki lo por bin solucion. Tur locual cu mi ta haci awoki ta pregunta y pensamentonan positivo cu nos gobierno ta scucha. Si gobierno no scucha, tanto bal cu nochi bin cu 10,000 hende di bosonan bin bin radio pa solucion. Si gobierno no scucha, Boneiru cu su habitantenan cu turista no ta yega. Mi pregunta, tur locualnan cu tin di Zuid bin te Noord, mi ta cuminsa pa Sol Company, pasa Trapi, Koe na Te Amo Beach, un lugar ku miles di hende ayera mes a pasa ayera mes mai ta pasa banda ku mi boto, mi ta papiando ku mi ta pasa di laman i di tera den bia, pero di laman mas tantu. Mi ta kuinsa di sùit manera mi a bisa bin nort. Kiko si nos lo por hasi pa e gobièrnu aki jufrou por skucha nos, skucha bosonan pa bota nan hopi kos. Un simpel schaduw pa e turistanan. Tur turista no ta gusta. Tin si, tin nos Bonerianonan tambe ku gusta schaduw. Kiko ta falta ku nos por bota algu chikitu pa nos hendenan? Kita perde e baina di binti, dies añanan ku tin ai. Ban ku algu nobo. Tin tantu kosnan nobo riba merkado awendia. ku bo pone ku un kos di tres pa tres ku un banki bou di dje unda bo sinta nechi. Ta lugarnan ku tin espasio. Awor, un simpel entrada ku salida. Jufrou, awe ro bo sali den e programa aki, si bo no sa, drenta te amo biso entrada. Un un altura di kaminda ku tera ku un outo chikitu kasi mester ta kibra su taire ku su bainanan bo dje pa bai aiden i bolbe sali bek. Pakiko nos gobièrnu ta trastorná nos nos turistanan i nos mes komo boneriano? Sigui bai mas nort, bo kue tolo. Nochi abo sa tur bia ku mi yama mi ta keda riba nan. Tolo ku thousand step. Un desaster mi gobièrnu, un desaster. Mi ta bolbe kue atrobe juffrouw aki nanan na Te Amo Beach. Wak kiko bosnan por hasi. Un no mester ta wegen bou of kualke kualke nochi. Kualke kontratista chikitu, kualke kontratista Kualke chikitu. kompania chikitu mi rumannan, duna nan tambe bida, duna nan. Na tene dos deputado bin radio poko dia defende ku dos miembro di Eilandsraad defende gobierno. No ta keda nan nada otro pa bin ku engaño i ku kosnan pa defende. Hopi lamentabel, ami ta kere hopi den gobierno aki. Pa lokual ku ta pasando, un dis un simpel yu di Boneiru dun'e un trabou pa e bai ku dos truk. Sikiera di dia bas, basha na entrada i salida di e lugánan aki ku un outo pa drenta bunita i sali bunita. Bai Thousand Step bai mira. Bai Te Amo Beach bai mira Te Amo Beach. Bai na bai na kas di Rio de Ellis Trapi segun mi nan ta yama na Trapi. Ya Bachelor Beach si. Un mahos. Ha? Sar bo e sali di airport di Boneiru bini un kos mi tin ku gradisí gobièrnu ke bota ta e lusnan ku nan a bota ultimo riba e kaya poko tempu. Kaya industria si. Danki na esaki. Pero nos ta kere te ayina. Tin muchu mas ke mi a mi ta konfront'é. Tin hende gobièrnu ke purba na wanta e gobièrnu pa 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 haña sèn, pero tin muchu mas negativo ke positivonan. Ami no kier ta un habitante negativo. Mi kier ta positivo. Ojalá Remy por hasi algu di su mes. Ya mi no por presenta yega para mi, mi no por. Danki mi amigo. No, danki. Danki Remy. Danki meneer. Un hopi bon pregunta, un Por hopi bon por punto remarke, tambe. si. Kiko nos ta hasi atrobe? Nos ta nos ta hasi nos ta para pa e derechinan, no? Pero no solamente pa laga nos bisa pa e e e kompanianan so, pero tambe pa nos tin un destinashon great. Si. Pa krese. Dus ta p'esei komo Bonata nos ta kada bia boga pa un de pa TCB bira un destination Marketing and Management Organization, loke ku nos ta yama un DMMO. Entonces pakiko Dus esei management? e Dus p'e management maneha pa loke mene. maneha e destinashon, pasobra Boneiru ta e destinashon. Loke ku ta great tambe pa bo maneha e e e destinashon i hasi e destinashon kada bia aun mas bunita. Loke ku e manera aki ta trese dilanti ta un parti di maneha e Maneha. destinashon. Pa bo pone tentnan of pa bo pone stoel Banki pa of pa stoel. un banki pa hendenan sinta, no solamente pa e turista, Pa e pero lokalnan. tambe pa e lokalnan tambe. Pasobra ki bunita ta ku si tin un un tin lokal ta bini i turista ta bini na mesun kaminda i nan ta haña mes kosnan ku nan por hasi uso di dje. Pues esei ta algu ku sigur kada bia nos ta pusha p'e i ta p'esei nos ta trobe nos ta pidi pa sufisiente fondo pa TCB, pa TCB por hasi tur e tipo di kosnan aki. Perfecto. Esei Te si te parti si. Si. Oyente bo ta lia. Nochi un bon tardi Bon tardi. y na bo na bo dos invitadonan tambe un bon tardi jefrouw. Bon tardi Un meneer. bon pro un bon propaganda. Jefrouw tende ami no ta. Dos, el a sera. Ai ai ai. E ta bini. Un dje puntonan ku bo a hata natural ku tur hende e shon e manera ku a bisa dor di manehá bo ta haña envolvimentu di nos hendenan tambe dus ku nan ta benefisiá di turismo. Exactamente. Esei tambe nan mester sinti. Si. Turista ta pa Bonhata so. No, Bonhata su miembronan. Su miembronan mi Su ke bai Bonhata, si, si. ya. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, ho Fernando ku stap. Tal bai stap. Mi sa unda Ellis a kuminsá, pero mi ta kuminsá na Sorobon. Nan por kita e kos ei. Esaki ta pa Cecilia. Ma no lotra hasi kos ei di tera. Ta mihó pa nos. Bo sa kuantu outo ta kibra pies rou? Sigui bai sùit, bo ta haña bo ku mal kultura. Limpia lugá i bash'é bou. Sigui bai nort sigui, bo ta haña bo ku na Saliña. Mi ta kòrda kema lugá, manera hotel pará. Ah, esun ta Esmeralda, esun ku ta pará na Karkas. Ah, lugá n'e bou no. Masha mahos bista danki. Anto na pie waf no, Chico Marcelino no, tin un casita para no, ami sa ta kico e ta e ta spel voor. Danki, mi ta tende. Danki. E infrastructura. Sí, atrobe. E kai bou dje maneho, sí. Sí, esei ta kai bou dje maneho. Anto atrobe e sèn ku ta drenta na visitor entry tax, ku nan yama eri awor, e sèn ei nos no ta bisa ku tur mester bai na na turismo direktamente, pero un gedeelte di esei tambe mester bai na tipo di kosnan aki, na e infrastructura. Pero si e bai na turismo, si bo usa bo idea bo a bisa ku ta duna turismo òf TCB tambe e tarea di management di tourist destination, dus ku ta beachnan etcetera etcetera, e ora e sèn ta wòrdu di oormerk p'esei. P'esei tambe, por ehèmpel. I TCB mester duna kuenta di rason ku e ta us'é. Visitor tax, E parti visitor di tax kaya e e ora yama si bo? ta bai kai bai turi bai bai TCB paso ya mi ke mera aunke ke bira un DMMO mi no tin e Ma komprende. e konosementu di di kaya. Ma komprende bo tin ku Si ta si. kai bai otro departamento. Ma komprende. Oyente bo ta Dania. Nochi bon tardi ta Betty for Hulanda. Dal bai. Ora bo tende Remy bo tende stapnan ki ka kore ku turista no. Mi pregunta ta paso mi ta bai pensa mas largu mi na nishita. Kon nos ke trese turista paden i si bia boga pasen ke hala aeroliña paden pa garantia pa tur e koi anto bo e ora e turista drenta e ta yunga mindi bai pasobra tolo kibra tala kibra un din banki sinta boi dje thousand step ku tur e nuebe shen 95 steps en awor e plaka di turismo pa drecha kos en prome anto despues nos bai negosha Pa turistanan bini. No, esei ta esei ta teoria di e webu prome of e galiña. Sí, no, pero bo por haci e señora tin un bon punto sí, no. E señora tin un bon. Programa ki te haci 50 aña. E ta bay bisa bo. Te me reclamo nan ki me tene nochi. No, mi ta comprende, mi ta comprende. E juffrouw ta bisa bo tin un bon punto, laga e laga e reacciona riba bo. E tin un bon punto. Danki p'e pregunta, e ta un bon punto sigur. Pa e kosnan aki por pasa simultaneamente. Pues pasobra si bo keda sin hasi esun, bo no tin sèn ku ta drenta pa bo por hasi e otro. Ta p'esei bo tin ku laga e kosnan aki kana simultaneamente. Dus atrobe si e bira un DMMO ta kosnan ku TCB lo por hasi simultaneamente. Dus bo ta hasi e bo ta manage e destination, bo ta hasi e marketing, e sèn ta drenta pa bo por hasi management di e e bo por maneha e destinashon. Sí. No, pero nos a bis'é tambe, e ta bon pa Bertha su pregunta ta bálido, bèrdat? Na momento ku bo ta traha bo plan, pa pa bo plan nunka ta realisá di un dia pa otro. Dus tur kos ku pa realisá plan mester kana pareu. Si mi ta bai bende mi destinashon, manera Bertha ta bisa, mi por ko ko kobra e hende sèn, anto ora e yega e destinashon, tur e destinashon ta kibrá. I exactamente. Pasobra e ta bisa mi ta mi a bisa bo prome ku e programa awor yama visitor tax. Pa mi e ta molostia mi pasobra e prome kaminda ku e visitor ta yega su infrastruktura ta malisimo, ta aeropuerto. Sí. Awor, Mi tin ku bisa si ku airport no ta aeropuerto en un depchi di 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 tourist tax. No, pero Ta ta su ya entrada si no di for nan di mes, di di nan for mes. di nan mes, pero di mes aerolíneanan tambe ta paga. Airport tin ter un plan si pa hasi cambio. Mi tin Mi cu ta bisa comprende, esey mi ta tambe. comprende. Pero ta dis pa mi splica, pa Betty tin razon. Si. Bo no, abo tambe tin razon, pasobra bo no por hasi un laga e otro para. No. Na momento bo ta bisa hende mi tin cobra bo, sòru pa caminda cu nan di yega e cos ta bon. Mi por cobra hende di mi di mi restaurant no tin stoel pa e sinta. Si, pero atrobe si bo tin sikiera un par di stoel pa e restaurant, pa e hendenan sinta, bo no por cera bo restaurant te dia bo tin sèn suficiente Pa bo por pone Ta berdad, suficiente bo tin ku stoel hasi nan pa pareu. asina bo Bo tin tin ku ku hasi hasi. pareu, Juist, si. exactamente. Mas a bisa awor e e hendenan mester sinti ku turismo tin benefisio pa nan. Un di esunnan ku ta sinti dirèkt ta trahadónan. Esei bo sa di mi ta bin nos a papia Juist, bia pasá. precies. Nos a papia bia pasá kaba. E e e echo ku turismo no ta produsí e kaminda ku bo san ke, E tin efecto tambe riba e condicionnan laboral. Esey ta Correcto, un. correcto, pasobra atrobe tur hende, wak, vooral si bo tin den nos sector, si bo tin hende local ta traha, bo ta bo ke mantene nan, bo tin hendenan ta local ta traha riba un bon nivo y tambe cu ta produci bon, bo ke mantene nan mas tanto cu ta posibel, pasobra ki e ta super great si un turista bin ante mira hende local ta traha den bo den bo hotel of den bo resort. Dus bo ke drecha nan e Nan kondishon. nan kondishonnan tambe. Pero bo mester tin sufisiente entrada pa bo por drecha kondishon. E manera ku bo por haña sufisiente entrada ta si bo kambernan ta yen. Si bo kambernan ta yen, bo tin un gemiddelde, un averahe den henter aña. Awor si nos bak den. E promé kwartal bo ta bisa e e pero nan ta gasha gana bòshi plaka. Bèrdat, pero nan tin ku wanta e plaka ei pa henter aña, nan tin ku wanta e plaka ei pa nan por paga nan hendenan henter aña. Pasobra manera bo ta mira e sifranan ku nos a mustra dos siman pasá, ku despues di esei bo ta mira un un bahada masha pisá mes. Anto esei ta subi te banda novèmber, begin desèmber atrobe. Oke, ke men nos low season mester merkadie fuerte pa e yena. Pasobra nos ta drai Ku sèn di di kuater luna, den kuater luna bo ta traha e sèn pa bo traha henter aña ke men eigenlijk e no ta e no ta bohor asina. E no bon negoshi. E no ta un bon negoshi bo por bisa. Oke, si mi kue e realidat ku tin 1600 kamber èkstra traha terwel e bedoeling tabata traha pa traha seishent so, si mi ta kòrda bon. Kuantu turista mester bini awor? Pasobra e 2027 ta achterhaal, pasobra nos sa ku nos ta yegando 200.000, pero ainda boso no ta yega 70%. Ta kuantu nos mester anto pa yega e bezetting sin saliendo di e punto di bista ku no ta traha mas kamber? Sí, ya depende, mi por bisa e getal pasobra awor aki nos a kabia di haña e rapport, dus mi no por bisa ku garantia e ta mas e ta mas ku e 200 mil ku tin pone si. E no ta e no ta mas ku 300.000, esei ta sigur. No, no. E ta entre 200 ku 250, mas bon. Eksaktamente. Dus algu en den esei. Tambe bo tin ku wak tambe e preis ku bo ta pidi pa e kamber. Den momento ku bo haña sufisiente bo por drecha bo lugá. Anto ora bo drecha bo lugá bo por pidi mas sèn. Anto ora bo drecha mas sèn bo ta haña otro kalidat di turista. Otro kalidat anto bo ta subi e preis. Den momento ku bo subi e preis e ta un strategia no. Den momento ku bo subi e prijs asina tantu ku pasobra bo tin tin un demanda haltu bo ta subi bo prijs, di mes e otronan ta kai afó. Pues kisas bo di sierto un tempu ku bo tin ku bai un pik, anto despues p'e baha bèk na un sierto okupashon i un sierto prijs, anto einan bo ta mantené. Pasobra ei bo tin e ideale situatie. Awor nunka un kos no ta keda ideal konstantemente, pasobra bo tin ku keda balans'é kada bia, pero bo por yega asina e momento kaminda einan bo ta. Bo tin pará riba e ne balansa einan ku bo ta gana sufi bo tin okupashon i bo ta gana sufisiente ku bo por bisa, ah no, awor aki mi por hasi e stap di bai ekspandé den, por ehèmpel, kondishonnan pa mi hendenan, pa mi trahadónan, drecha bo lugá, etsetera, etsetera. Realidat, si, realidat di bida di nos ta ku nos hendenan lokal te awor aki nun masha poko, si tin mes, no a traha hotel di gran eskala. Nan a purba, ami yama nan e Airbnb den bario. Kiko tabata kontraridat di bo miembronan kontra esei? Pa ki motibu tabata kontra pa tin e, laga nos bisa, e Airbnb-nan den bario? Ja, esei no, no. Ami ta yama nan Airbnb, dus Sí, sí, e bo ta bisa e bed and, e bed and breakfast, bed and breakfast. No kontra, solamente e kondishonnan temporada ei tabata ta ku e kondishonnan no ta igual. Pasobra si bo tin un hotel, bo tin ku, bo, bo gastunan ta aun mas haltu, super haltu. Wak, nan mi pone asina ki fe ora tin espasio riba merkado ta krap, bo no ta ganando sufisiente, semper tin Tur hende ta bira krepchi. Tur hende ta bira krepchi. Laga nos, laga nos poner sali p'esei. Anto bo ta bisa, ok, mi ami a hasi invershon di tantu sèn, un hende no a hasi e tipo di invershon ei plus e kondishonnan no ta igual, e si ta gana sèn anto ami no. Anto ami ku ta kana e kaminda laga nos bisa legal. Esun ku no ta kana e kaminda legal, por ehèmpel, podisé nan no ta paga inkomstenbelasting, I don't know, mi ta Mi ta kore, mi ta kore. Nan no ta paga inkomstenbelasting, nan no tin, nan no ta paga hendenan podisé pa limpia nan ka e Airbnb sufisiente, nan si ta paga onder minimumloon, nan no ta paga belasting tourist tax toentertijd. Awor aki esei a yega igual pasobra. Di mes e turista ta pag'é delantá, dus maak niet uit na unda te keda. Pasobra tin tin un pensamentu tambe, mi ta kòrda Miguel Pourier tabata juist bisa ku tin un isla den den bisindario aki den Karibe ku ta hasié, juist bisa e hendenan traha un kamber den bo kurá pa e turista bini pa e siña kome nos kuminda, pa e siña kon nos ta lanta mainta spula boka, kon nos ta bai drumi anochi. Juist. Juist ta stimul'é esei. Úniko kos ta ku si bo tin eseinan so riba un isla. No, no, no so no. Por ehèmpel, no, si bo tin eseinan so riba un isla, bo no sa, bo no tin e kantidat korekto, anto plus un aerolínea no ta bai. No, ku aerolínea sigur ku no. Bon, en ta bai bin, pasobra ta bisa unda e kambernan ta. Sí, no, mi Dus bo mester di hotel, anto ta leuk tambe bo tin e Airbnb-nan pasobra pa bo duna e local experience. Sí. Dus bo sa no ta kontra e local experience, bo sa ta kontra e desigualdat ku ta tin. E desigualdat ku tin, korekto. Òf nan ta den barionan ku eigenlijk no tin nan na mester ta, òf bo ta, dus wak, pa bo tin un resort, un hotel, bo tin hopi regla. Bo tin ku tene bo esei. Tene bo mes na dje. Anto esei por ehèmpel nan no ta mesun igual ku esun ku disidí tòg e mesun kos ke tin dies kamber den su den su kurá, anto esun ku ta un registrede resort ku tin dies kamber. Ma komo E ta e ta igual. Oké. No, nos a tin un dushi kòmbersashon. Sigur, sigur. Hopi bon. Mi ta spera ku nos por bin mas tantu ku tin nesesidat di nos banda i di bosan banda tambe, nos ta abri bosan. Forsa den bosan endeavor, tur kos Danki, bon. masha masha danki. Anto danki un bia mas pa tin duna nos e espasio pa nos nos por duna splikashon riba e área di turismo. Danki. Shornan, mañana nos lo tin nos grupo di BitLab. Esaki ta nos, e gruponan ta trae buki na Hulanda, e hobennan. Te mañana, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.